Мүөттээх салгыннаах сөрүүн салгыны толору иҥэринэммит, бу үүммүт күҥҥэ эрэллээх буолуоххайыҥ. Аламай күн сыламынан үүммүт үтүө күнүнэн Саха сирэ. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир түстүүр саҥа күн биэриини быһа эпииргэ саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, икки чаас устатыгар биһиги биэриибитин кытта бииргэ буолуҥ. Манна эһиэхэ анаан араас туһалаах, сүрдээх көдьүүстээх кэпсэтиилэр төрүттэниэхтэрэ. Онон элбэх материаллары көрүөхпүт, корреспонденнарбыт бэлэмнээбит сюжеттарыгар эмиэ болҕойооруҥ. Онон биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит сиэринэн куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Аха. Онтон бүгүн биһиги бэс ыйын сүүрбэһис күнүгэр чөл күҥҥэ үктэннибит. Ол эбэтэр үлэ үөрэх нэдиэлэтин бүтэһик күнэ буолар. Онон бу күҥҥэ туох баар бу нэдиэлэни быһа былааннаабыт былааҥҥытын, дьыалаҕытын, куолугутун бука барытын ситиһин уонна бу күнү олус эрэллээхтик атаарын диэммит эһиэхэ бу сарда баҕарабыт. Онотон бу күннэргэ сүрдээх элбэх самаан сайыны көрсөр, чээлэй күөххэ үктэнэр, ыһыах ыһар дьоро мааны түһүлгэлэр төрүттэнэн эрэр булуктаахтар. Бу ааспыт күннэргэ буолан ааспыттара Сахабыт сирин араас түөлбэлэригэр. Онотон бүгүн сарсын Сунтаарга холобура үбүлүөйдээх Сергей Зверев Кыыл Уолун төрөөбүтэ 125 сылыгар анаммыт өрөспүүбүлүкэ таһымнаах ыһыах буола турар. Онон дьэ Сунтаар дьонугар-сэргэтигэр, Олоҥхо дойдутугар биһиги итии синтэлэннээх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ сүрдээх таһымнаахтык ааһарыгар биһиги ис сүрэхтэн баҕарабыт. Уоннаттан талыы талба Таатта улууһугар эмиэ Манчаары оонньуулара ыытыллаллара олус аҕыйах хонук хаалла. Бу туһунан биһиги бу чааска сотору кэминэн эмиэ тустаах ыалдьыты кытта сэһэргэһиэхпит. Дьэ бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Төһө бэлэмнээхтэрий? Кыттааччылар төһө бэлэмнэммиттэрий, дьарыктаммыттарый, ону сотору кэминэн биһиги билиэхпит. Тааттан аһаа үчүгэй буолбут олох киэргэйбит, истиин, тастыын тупсан, олох үлэ бөҕөтө күөдьүйэн, тэтимнээхтик бара турарыттан биһиги эмиэ үөрэбит астынабыт, таатталарга итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр, Сахабыт сиригэр сарсыарда хайдах халлаан турбутуй уонна күнүһүн хайдах халлаан туруоҕай билсиэххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 кыраадыс сылаас этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 22 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 10, күнүскү бириэмэҕэ 20, соҕуруу улуустарга сарсыарда 10 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 21 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Бүлүү сүнньүнэн 11 кыраадыс сылаас буоллаҕына күнүһүн 19 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 10, күнүскү бириэмэҕэ 14, арҕаа улуустарга 11, күнүскү бириэмэҕэ 23, Халыма Индигир улуустарыгар 10, күнүскү бириэмэҕэ 20, Дьааҥыга сарсыардааҥы туругунан 9, күнүһүн 20, хотугулуу-арҕаа улуустарга 6 чаас туругунан 3 кыраадыс сылаас буоллаҕына, күнүскү бириэмэҕэ 11 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Уларыйа сылдьар былыттаах, Онуттан 20% сабаҕалааһынынан күн иккис аҥаарыгар кыралаан ардах түһэрэ күүтүллэр. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 22 кыраадыс сылаас буолуо диэн этэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук биһиги күн-дьыл туругун иһиттибит бүгүҥҥү күннээххэ. Онтон сотору кэминэн биһиги сонуннар кэннилэриттэн тускул билгэтин истиэхпит. Онон дьэ билигин сахалыы сайаҕас тылан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпиргэ сарсыардааҥы онор көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарсыарна. Госдума бүтэһик үһүс ааҕатыгар ОСАГО сокуонугар улартыылары киллэрдэ. Ол курдук, Европротокол толоруутугар ол аата ГИБДД үлэһитэ суох суол саахала тахсыбыта бэлиэтэннэҕинэ төлөбүр 100 тыһыынчаттан 200 тыһыынчаҕа тиийэ үрдүө. Онтон кыра суол саахалларын ГИБДД үлэһиттэрэ суох бэлиэтээһин барыстаах буолуо. Ол эрэн манна быһылааны хайаан да хаартыскаҕа түһэрии ирдэнэр. Холобур, суол саахала тахсыбыт матырыйааллара страховщикка тиийдэҕинэ, өрүттэр бэйэ-бэйэлэригэр туох да үҥсүһүүлэрэ суох буоллаҕына, эмсэҕэлээбиккэ 400 тыһыынча төлөнүө. Онтон хаартыскаҕа түһэрии бэлиэтэммит, өрүттэр бэйэ-бэйэлэригэр үҥсүһэр түгэннэригэр саҥа сокуонунан эмсэҕэлээбит суоппар 200 тыһыынча солкуобай ылыа. Бырабыыталыстыба хамыыһыйатын мунньаҕар навигация кэмигэр таһаҕас таһыытын тэрийии боппуруоһун ырыттылар. Ыам ыйыттан өрөспүүбүлүкэ өрүстэринэн 200 тыһыынчаттан тахса туонна олоҕу-дьаһах хааччыйар бастакы наадалаах табаар тиэлиннэ. Бу уопсай былаан 21 бырыһыана буолар. Навигация кэмигэр барыта 1 миллион 148 тыһыынча тонна груһу тиэйэр былаан турар. Билигин Амма өрүһүнэн 10 тыһыынча тонна кэриҥэ таас чох тиэлиннэ. Бүлүү өрүскэ уу таһыма үрдүк буолан, кыратык графиктан хаалыы баар. Сыл туруттан биһиэхэ көрдөрбүтүнэн бастакы туурбутугар бу Бүлүү бөлөххө уу наһаа элбэҕэ. Манна оттон дополнительнай причаллары киллэрээһин ол үлэтэ баар. Иккис проблема өттүнэн бу кыһын буолбут оттон Керченскэй проливка буолбут ити наливной суднолар кырык происшествиелар буолбуттара ол эмиэ оттон биһиэхэ күүскэ оҕуста диэхэ манна уонна тэтэргэлы хаччы вопростара бааллар. Ол вопростар проблемалар баалларын туһунан эми в любом случае өрүс транспорын үлэһиттэрэ бары үлэлэрин оҥороннор суднолары үлэ киллэрэннэр барытын задачатын толоруохтаахпыт диэн бар. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар прокурор ирдэһиитинэн киин уулусса өрөмүөннэнэр. Ол курдук Ленин аатын сүгэр уулуссаҕа ыытыллар өрөмүөнэтэ улуус прокурора уулуссаны ирдэбилгэ хоруйдуур гына оройуон киинин дьаһалтатыгар сүктэрэргэ ирдэһиитинэн суут быһаарыытын толорор инниттэн бара турар. Асфальты тэлгиир үлэни көрүү түмүгүнэн үлэ болдьоҕуттан хаалыа суоҕа, бэдэрээтчит ылсыбыт эбээһинэстэрин толороругар сөптөөх техникэ, үлэһит баара бэлиэтэммит. Өрөмүөн үлэтэ өссө да прокурор хонтуруолугар хаалар. Төрүк көрүҥнэрин хүрбэкки сонньууларыгар диэри 17 күн хаалла. Таата киинигэр Ытык Күөлгэ үс улахан объект тутулунна, 3000 киһини батарар стадион, ипподром уонна элбэх өҥөлөөх күрэс дыбарыаһа. Улууска спортивнай хамсааһыны көҕүлээбит Алексей Турнин аатынан 8000 квадратный метр иэннээх баараҕай киин тутуута түмүктэннэ. Бу күҥҥэ сууйуу-сотуу, ыраастааһын, миэбэллэри, оборудованиены туруоруу ыытыллар. Манна уонча араас көрүҥүнэн дьарыктаныахха сөп. Бары улуустарга тутуу спортивнай объектар биир бары аныгы технологияны туһаммыттар. Оттон биһини 2025 сылга буола турар буолан технологическай хайдыһын биир хайда турда. Онон аныгы материаллары элбэх кэлбитэ буолуо диэммит эрэнэбит. Сэтинньиттэн контур хапыппыт хараҥаҕа, хааранныгар, тымныыга онон барытын олох максимально түргэнник оҥорон бүтэрэ сатаатахпыт. Арыйда сложно диэн онно кыратык баар этэ. А так, биир строительная норма и правила барыта туһаныллан оҥоһулунна. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Билилэр мактанабыт, бу түгэҥҥэ үтүө үгэс быһыытынан тускул сүбэтин таһаарабыт эһиэханан көрүөххэ, сэргиэххэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран иэхсит хотун сылынан уонна үүс аас бэйкэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон ыйынан эҕэрдэ буоллун. Быйылгы сайыммыт хаһан да хатыламмат ураты сайын буолла. Ол биһиэхэ эрэ буолбатах дуо? Россия үгүс регионнарыгар куйаас туран баран эмискэ хаһыҥнар түүт түспүттэрэ, ол даҕаны биһигини тумнубата. Илин эҥэр Бүлүү, соҕуруулуу арҕаа улуустары хабан хоромньу таһаарда. Бу айылҕабыт тосту уларыйбытын биир көстүүтэ буолар. Бэс ыйын 19 күнүгэр күн уһуна 19 чаас 46 мүнүүтэ. Мантан ыла 4 күн устата биир таһымҥа турар, уол аата бэс ыйын 23 күнүгэр дылы. Ол иһин күн сайыҥҥы тэҥнэйитэ диэн буолар. Онтон саамай кылгас түүн уһуна 5 чаас 7 мүнүүтэ уонна саамай Уһун күн уһуна 19 чаас 41 мүнүүтэ буолар. Быйыл бэс ыйын 20 күнүгэр түбэһэр. Билигин бэс ыйын 21 күнүттэн 26 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуотаралга түүҥҥү өттүгэр 8-5 градус сылаас буолар, күнүһүн 15-20 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 91 градус буолар, күнүһүн 25-29 градус буолар. Уонна илин эҥэр улуустарга быстах ардахтардаах. Киин улуустарга Киин улуустарга бу субуотаар ылга түүҥҥү өттүгэр 8-7 градус сылаас, күнүһүн 17-21 градус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-13, күнүһүн 27-28 градуска тиийэ сылыйар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота аралга түүҥҥү өттүгэр 9-8 градус сылаас, күнүһүн 18-21 градус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17-18, күнүһүн 28-30 градуска тиийэ Бүлүү эҥэргэ сылыйар. Уонна дьэ бу сэрэдэ уонна чэппиэр күн быстах ардахтардаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 10-14 градус сылаас, күнүһүн 22-23 градус сылаас буолар, Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-17, күнүһүн 27-28 градус сылаас буолар. Дьэ уонна соҕуруулар халуустарга бэнидиэнньик уонна оптуорунньук күннэргэ улахан ардахтардаах уонна оптуорунньук күн этиҥнээх ардах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 6-7 градус сылаас, күнүһүн 16-14, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-8, күнүһүн 19-21 градус буолар. Дьон Өймөкөөҥҥө быстах-быстах аттардахтардаах, ол курдук субуота өрөбүл күн быстах ардахтар, бэдиэнньик күн күнү быһа ардахтаах буолуоҕа. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар эмиэ балайда ардахтаах, ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 12-10 градус буолар, күнүһүн 19-17, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 12-13, күнүһүн 21-25 градус буолар, Дьэ уонна субуота өрөбүл күн быстах ардах, бэнидиэнньик уонна оптуорунньук күн күүстээх ардах. Арктика эҥэр улуустарга, Арктика улуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 3-5 градус сылаас буолар, күнүһүн 4-8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-4, күнүскү өттүгэр 8-18 градус сылаас буолуоҕа. Уонна Арктика эҥэр улуустарга субуота уонна өрөбүл күн ардахтаах буолуоҕа. Дьэ күммүтүгэр буола эстиилэрбит тохтооботтор, иҥмир бааллар. Ол курдук бу субуота өрөбүл күн улахан эстиилэр манна алта түөрт бааллаах эстиилэр. Онтон атын күннэргэ арыйдалар 200 бааллаах. Онон дьэ субуота өрөбүл күн сэрэнэн сылдьан бу күн улахан эстиилэр буолаллар. Ону ырааппакка эрэ дьиэҕит таһыгар эмкитин чугас тута сылдьын диэн сүбэлиибит. Айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэйиннээбит Үүс-аас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн мичик гын, тускуу. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Хайа хаал. Эһээн киисэ дьонон холбоотуҥ да. Мин бу манчаарыга кыһыл көҥүл ылбытым дии. Аа, мин эмиэ курдук чемпион буолуом. Уубаттым, атах куттарда. Тойом, эн кэмин кэллэ. Игры Манчары. Сила поколений. Дьити курдук сабыс-саҥа буруолуу сылдьар Тааттаҕа буолуохтаах Манчаары оонньууларын ролигын көрөн аастыбыт. Уонаттан биһиги бу ролигы мээнэҕэ көрдөрбөтүбүт. Тоҕо диэтэххэ, бу түгэҥҥэ биһиги Манчаары оонньууларын тула сүрдээх көдьүүстээх кэпсэтиини төрүттүүбүт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй култуураҕа уонна спорка миниистирэ Леонид Николаевич Спиридонов. Үтүө Үтүө сардан Леонид Николаевич, дьэ быйыл сүрбэ иккис төгүлүн Манчаары оонньуулара талыы талба Таатта улууһугар ыытыллаары турар. Дьэ бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Ото билэргэ курдук Тааттаҕа биһиэхэ бу буоларын үрбэ ыллаахха ил тарҕаммыт бигэргэппитэ. Ол кэнниттэн үрдээх элбэх үлэ барда, бэлэмнэнии, это бастатан туран бэлэмнэнии үлэтэ диэн докуменнары оҥорооһун, уураах тахсааһын, оргкомитет тэрийээһин, ол курдук элбэх 19 комиссия тэриллэн бу республика правительствотын үрдүнэн үлэ бара турар. Онуттан ол кэнниттэн билэргит курдук тутуута барар. Бу тутуу өр, өр эмиэ буолар. Ол иһин бу түөрт сыл иһигэр эрдэттэн биллэн, бигэргэтиллэр ити үлэлэр бараллар. Бүгүн күннээх оттон тутууларбыт чопчулаан бүтэн эрэллэр. Ол курдук улахан спортивнай объект стадиоммут, уонна ити бу кыһын уже оскуола оскуола киирбитэ, кинилэргэ гимназия, ол суол оҥоһуулара буола тураллар. Ити курдук үлэ үлэлэр сүрдээх элбэх буола тураллар. То ити баҕар соцсеттергэ көрбүттэрэ буолуо, Таатта хайдах курдук уларыйан иһэрин, ол оннук роликтарга эмиэ ити көстөр. Онтон билигин бу этэргэ дылы билигин бүтэһик Туохпут түһүмэхпит кэллэ. Ол курдук оттон ханна спортсменнар олороллоро, аһыыллара, бу объектары барытын бэрэбиэркэлээһин, туох тиийбэтин көрөн, бу, бу, бу нэдиэлэҕэ мин понедельникка тахсан этим үлэлээн кэлбитим. Онно оттон бу сыана ханна туруохтааҕы, стадиоммут олорор сирдэрин, нүөмэрдэрин быһаарыы, ини курдук оттон уже түмүктүүр үлэлэр билигин үлэлии бара тураллар. Таатталар сүрдээх ылсаннар, бэйэлэрэ ис туолартан бэлэмнээн дьону-сэргэни көрсөргө сүрдээн бэлэмнэр. Биһиги түбүттэн күрэхтэһиини тиийэн эмиэ тэрийэргэ бэлэммит. Бүгүҥҥү күннээххэ бу талыы күрэхтэһэрбит бүттүлэр. Чэпчэки атлетикаҕа сүүрүүлэргэ быһаардылар бу ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ түмүктэннилэр. Ол түмүгүнэн оттон билигин спортсменнар бары талылланнар бу Тааттаҕа кэлэн кыттарга бэлэмнэнэн сылдьаллар. Хас биирдии спортивнай тэрээһин кэһиллибэт үгэһинэн кутаа уот буолар. Дьэ онуоха бу Манчаары оонньууларын кутаа уота бүгүҥҥэттэн умайан улахан айаҥа турунуохтаах. Ол туһунан кэпсиэххэ. Оттон билэргит курдук улахан күрэхтэһиилэр барыта уот ситиминэн бараллар. Олимпиадаҕа тиийэ, биһиги оттон бу былырыын Азия оҕолоругар эмиэ бу улуустарбытын барытын кэрийтэрбиппит. Ол курдук оттон бу Манчаары оонньуутун уота эмиэ этэргэ дылы умайыахтаах уонна сүүрүүтэ буолуохтаах, Тааттаҕа тиийиэхтээх, аһылытыгар киирэн умайыахтаах буоларын быһыытынан то бу бүгүн бу бэс ыйын 20 күнүгэр Манчаары алааһыттан Мэҥэ Хаҥаластан Арыылаах диэн алаастан уматаммыт бу сүүрүүбүт саҕаланыахтаах. Онон бу сүүрүүбүт манна кэлэн ыһыахпытыгар Дыгын оонньуутун сэргэтин иннитигэр буолар кэмигэр киллэрэн көрдөрүөхтээхпит уоппутун. Ол кэнниттэн оттон төттөрү тахсан Мэҥэ Хаҥаласка тахсан баран Таатта диэки сүүрэн Тааттаҕа тиийиэхтээх. Бу сүүрүүбүт оттон уоту тутан сүүрээччилэрбит оттон биллиилээх биһиги спорт эйгэтин үлэһиттэрэ, аан дойду чемпионнара сүүрүөхтээхтэр. Ол курдук бу сүүрүүнү салайартан Дмитрий Горохов кини Верхоянскай үтүөлээх олохтооҕо буолар, онно спорт эйгэтин эмиэ үтүөлээх үлэһитэ буолар. Ону таһынан Татьяна Жиркова курдук итинник курдук аан дойду чемпиона сүүрүөхтээх Нохтунскай Гаврил диэн оттон үтүөлээх үлэһиппит сүүрүөхтээх. Итинник курдук үрдээх элбэх үтүөлээх дьоннор сүүрүөхтээхтэр, оттон нэһилиэктэргэ бу суолунан барар нэһилиэктэргэ киирэн эмиэ ол дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн аахтахтар. Онтон дьэ урукку Манчаары оонньууларын кыайыылаахтарын кытта бу билиҥҥи кэнэҕэски бу кэскиллээх ыччаттар, спортсменнар көрсүһүүлэрэ итинник үгэс ыытыллар дуу, итиннэ үлэ хайдах барарый? Онтон инник үгэстэр ыытыллаллар. Ити көрдүгүт бүгүн бу ити ролиги көрдөрдүбүт. Инньэ ити биһиги Баһылай Стручковпут, эдэр оҕону кытта ити Айхал Трифонов диэн эмиэ хапсаайдьыт оҕоҕо ити связь поколений диэн диэбит курдуктан учугэй эттэххинэ ити роликка көрдөрөбүт ол курдук ити биһиэхэ урукку чемпионнар бары ветераннар игин бары ыҥырыылаах ыалдьыттар буолаллар онуттан ити билигин күрэхтэһэр спортсменнар эмиэ буоллаҕа дии онтон ити билэргит курдук биһиги эмиэ ити ветераннарбытын ыҥыртааммыт эмиэ көрсүһүүлэри оҥоруохтаахпыт Манчаары кэмигэр ол иһин ити илэтэһин би барар диэн Онотон Манчаары оонньууларын төрүттэспит чулуу дьоммутугар эмиэ сүгүрүйэр махтанар санаабытын тиэрдиэхтээхпит буоллаҕа. Оннук хайаан даҕаны ону оҥоробут. Онтон кыттааччыларга киириэххэ. Быйыл төһө элбэх улуустан хас кыттааччы кэлиэҕэй уонна ти кэлии бары өттүгэр спортсменнары га хайдах буолуоҕай? Холобура бу биһиги эбэбит суолугар игин. Оттон түмүктүүр күрэхтэр талыы түмүктүүр күрэхтэһиилэр бүттүлэр диэн эттим. Ол курдук оттон 2 тыһыынчаттан тахса спортсмен билигин кэлэргэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Улуустар хамаандаларын барытын эмиэ бу ыһыахтар кэнниттэн дьэ алҕаан бэйэлэрин спортивнай формаларын туттаран бу Таатта улууһугарыттан ыытыахтара, онуттан кэлиэхтэрэ, бары алгыстанан. Ол курдук оттон бу спортсменнар бары кэлээрилэр оттон оҥостоочулар. Ата кэлии бары өттүтүгэр улуустар бэйэлэрэ хааччыйаллар, хайдах кэлэллэрин автобустарынан, тохтоон оттон биһиги манна бу өрүс бэтэрээ өттүгэр баалларга типа паромҥа туспа коридор оҥоруохпут, кинилэр пропустаах буолуохтара, оччоҕуна уочаратка турбаккалар, кинилэр быһалыы туорааннар, бу Таатта анараа илин, илин эҥэргэ тиийэн үктэнэннэр, ото Тааттаҕа тиийэннэр тиийиэхтэрэ. Ото суолу эмиэ оҥоруу бу күннээххэ бара турар. Конечно, Чурапчыттан Тааттаҕа дылы суол арыый мөлтөх оҕус этэ, ол да буолла билигин кутаннар, грейдеринэн анньаннар ити суоллары оҥорон бу оонньуу кэмигэр оттон үчүгэй оҥоруохтаахтар. Дьэбэттээх эбит. Аа, үчүгэй. Дьэ, онтон түмүккэ бу көрөөччүлэрбитигэр, спортсменнарга билигин долгуйа, үлэлии-хамсыы сылдьар Таатта дьонугар туох диэн баҕарыаҥ этэй? Ото бастатан туран Саха сирин олохтоохторун барытын үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибин. Бу биһиэхэ сахаларга та бэс ыйа диэн нуччалыы эттэххэ священный месяц буолла дии. Бэс ыйын Биһиги биир ытыктыыр ыйбыт, манна то биһиги алгыс ылан, ыраастанан, бу ыйга биһиги бары үчүгэйи эрэ оҥоруохтаахпыт, куһаҕаны аҥарыахтаахпыт, дьоҥҥо үчүгэйи баҕарыахтаахпыт. Оччоҕуна бу баҕарбыппыт, алгыс ылбыппыт барыта хас өтөгөл күүһүрэр. Онон биһиги мин этиэхпин баҕарабын, бары үчүгэй баатык алгыстанан, ыраастанан, сылбытын бу кэлэр сылбытын барытын кэтэҕэс үөрдэн, Манчаары оонньуубутугар тиийэн, үчүгэй баатык тэрээһиннээхтик үөрэн-көтөн ыытыаххарын. Леонид Николаевич, улахан махтал буолуохтун бүгүн ыалдьытаабыккар. Махтал. Салама диэн олох түҥ былыргыттан кэлбит эмиэ биир сиэрбит туоммут буолар. Ол курдук биһиги курдук тыллаах тюркоязычный омуктарга, тюрко-монгольскай омуктарга, Кытай да өттүгэр көрдөххө, Кавказтааҕын олохтоохторун көрдөххө, нууччалары да көрдөххө, бүтүн планетаны барытын эргийэ баран көрдөххө, былыр-былыргыттан бу саламаны киһи барыта ыйыыр эбит. Ол аата аан дойду киһитэ барыта айылҕа иччилэригэр үҥэн-сүктэн кэлбит эбит диэн бэлиэтиэххэ наада. Уонна салама диэн биһиги этэр буоллахпытына, холобура ити туох диэки тувиннар, ити монголлар, ити биһиэхэ арыччы чугас дьоннор кэнэ чалама, дьалама диэн итинник алтайдар игин бары итинник саҥараллар эбит сөп. Билигин салама икки көрүҥнээх диэн баһарыахха наада, тоҕо диэтэххэ бу сиэлгэ баайыллыбыт салама уонна билигин олох тупсубутунан дьэ бу курдук үчүгэй баайдык ленталарынан көрөннөр баайаллар сөп. Онотон биир атын суолтата эмиэ икки суолталаах биһиэхэ холобура ол дэбдиргэ саламата диэн бар. Лентата тутуга да суох аҥардас сиэлинэн уонна сиэлтэн оҥоһуллубут эмиэ бурдук лента курдуктардаах уонна туос оҥоһуктарынан оҥоһуллубут кэргэтиниллибит буолар. Уопсайынан салама былыр-былыргыттан быйылгыга да тиийэн кэлбитигэр бу өрбөхтөрүнэн урут хайдах өрбөх баарынан оҥороллор эбит уонна бу туох баар туохтарын икки ардыгар хайаан даҕаны хатыҥ маһын тугунан оҥоһуллубут туостарынан оҥоһуллубут киэргэллэри биэрэллэр эбит. Бу биһиги олохпут тупсарыгар дьөкөрдөһөн ааттаһан элбэх ынахтаах, сүөһүлээх, бу сүөһүбүт этэҥҥэ кыстаан күөххэ үктэннэ диэн махтананнар баайаллар эбит. Ото күн бүгүнүгэр дылы биһиги бу сиэри-туому тутуһан олоробут, биһиги айылҕа оҕолоро буоларбыт быһыытынан. Салама өҥүн этэр буоллахха наһаа хара өҥтөн ураты бары өҥүн барытын туһаныахха сөп. Ол гынан баран биһи айылҕабыт бэйэтэ наһаа сочнай оһохтон буолуо-буолуо, ол иһин били кыһыл өҥү гин улаханнык туһана сатаабаттар сөп. Биһи айылҕабытыгар чугас өҥнөр бассаллар диэн буолар. Онон айылҕаҕа таҕыстахтарына дьоннор эбэһээт айаннаан иһэннэригин баайаллар. Ол баайалларыгар үүнэн турар били хатыҥҥа наһаа баба баайбакка эрэ бурдук туомнаан угаллар дьэ холобура маннык бурдук гынан баран тардан кэбиһэллэр. Өскөтүн бу лента эргэрдэҕинэ тыалга куска бэйэтэ түһэн симэлийэн хаалар диэн өйдөбүллээх ол иһин наһаа күүскэ баайбаттар. Онон айанныыр киһи маннык ленталарынан баайан баран ол бу масканы даҕаны куһаҕан салапааны даҕаны баайыһыахтааххын оччоҕуна сир дойду иччилэрэ өһүргэнэллэр диэн кинилэр эмиэ үтүөнү кэрэни кэрэхсииллэр диэн ол иһин бу маннык саламаны оҥорон баайыахха да сөп уонна хаалларыахха сөп ийэ сиргэ. бэлэх быһыытынан. Онтон бу билигин ыһыахтар, хаамай дьыл дьылбыт кэммит, хаамай сырдык кэмэ бу кэмҥэ биһиги итэҕэлбитинэн айыылар чугаһыыллар диэн орто дойдуга. Онтон биһиги ыһыах ыстахпытына, лаатахпытына, туойдахпытына, алгыс тылын этэн киирэн бардахпытына, айыылар бу кэрэхсээннэр сэргэ үрдүгэр эбэтэр бу салама устун хаамаллар диэн. Биһиги орто дойдубут аньыылаах харалаах орто дойдуга кинилэр ыстыбат буоланнар халама эрэ устунан бараллар уонна сэргэҕэ олороллор диэн. Ол иһин үксүн сэргэ аттытыгар саламаны баайаллар эбэтэр сэргэ аттытыгар чэчирдэрэ анньан баран чэчиртэн чэчиргэ салама баайыллан турар. Ити эмиэ барыта суолталаах. Биһиги үрдүк айыыларбыт биһиэхэ кэлэн сылаас тыннарын ыһыдьаайан бу сайыны, түүнү, уйгуну, быйаҥы аҕаллыннар диэн итинник улахан эмиэ сиэрдэр тумнар оҥоллоллор. Онон бу ыһыах саамай сүрүн тугун быһыытынан, киэргэлин быһыытынан саламаны биһиги туһанан олоробут. Сибэкки оһуордаах, күөх хонуу көбүөрдээх бэс ыйыгар эмтээх оту хомуйуу үгэнэ. Ити кэлбит антибиотиктар, хөтөл эмтэрэ бастаан утаа былыр бу оттон мастан тирэҕирэн онтон кэлбиттэрэ дии. Биһиги айылҕаны кытта алтыһа сылдьаммыт, эмтэнэ сылдьабыт. Айылҕа биһиэхэ оннук дьайар. Бору отун хеп сыыс от дии саныыллар. Иги уҥуохпутугар, силгэбитигэр, иҥиирбитигэр да туһалаах. Ньээм-ньээм үүммэт сирэ диэн уһук быһылаах. Хуоракка, күөччэххэ, Маннык кутаммыт сии сылдьабыт. Үүнээйилэрбит, сибэккилэрбит наһаа күүстээхтэр. Ону кытыаммын наһаа харыстыыбын мин. Ырастанар оттор дьиҥинэн олус элбэхтэр. Бу айылҕалыын сөпкө алтыһарга биһи үөрэниэхтээхпит. Аны айылҕа диэн олус буллаана мудрай буллаа диэн. Айылҕаны кыайбыт суох. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Үтүө сарданан, сардаҥ оһоннору салгыыбын. Арассыыйа кырдьыктаах бэрээдэк туһугар туруулаһар бу туһунан дойду президенэ Владимир Путин Петербургскай норуоттар икки ардыларынааҕы экономическай форумҥа иһитиннэрдэ. Билигин дойдуга буола турар бэлитиичэскэй быһылаан туһугар аан дойду атыы-эргиэн быраабылалара ый ахсын уларыйа суохтаахтарын баар олохтоммут быраабыла тутуллуохтааҕын туһунан норуоттар икки ардыларынааҕы ааҕыныстыбалар салайааччыларын нигэрэтте. Маны тэҥэ бу форум 1990 сыллартан ыытылларын Сылтан сыл аайы бу тэрээһиҥҥэ кэлэр партнердар ахсааннара эбиллэн иһэрэ кэрэхсэбиллээҕин бэлиэтээтэ. Арассыыйа эрэгийиэннэригэр икки аҥаар сыл иһигэр 920-тэн тахса социальнай контракт толоруллубут. Контракт уопсай суумата 133 миллиард солкуобайга тэҥнэспит. 2022 сыл тохсунньу ыйыттан 2024 сыл ыам ыйыгар диэри доруобуйа харыстабылын, үөрэҕири, спорт, култуура национальнай проектарынан 924 социальнай контракт толоруллубут. Түөкүттэр албастарыгар киирэн биэрбэккэ хайдах тумнуохха сөбүн Сбербанк бырабылыанньатын председателин солбуйааччы Станислав Кузнецов кэпсээтэ. Ол курдук бэйэни чугас дьону түөкүртэттэн харыстыырга Сбербанк мобильнай сыһыарыытыгар безопасность салааҕа киирдэххэ манна сүүрбэттэн тахса араас сервис баар. Холобур, түөкүттэр нүөмэрдэрин быһаарар антивирус, чугас дьоҥҥут үптэрин ханна туһаналларын хонтуруол, бу манна түөкүттэр үбү айбардаары гыммыттарын сэрэйдэххитинэ, аҕыйах сөкүүндэһигэр бары счету сабыахха сөп. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан паромнарга кииригэ бэрэбиэркэ ыытыллар. Манна бэс ыйын саҕаланыаҕыттан Суол быраабылатын кэһии, көҥүлэ суох киирии хас да түгэнэ бэлиэтэммит. Чуолаан айаннаан иһэр массыыналарга утары тахсан уонна да араас албастары туһанан пассажирдар да, сатыы да дьон олоҕор кутталы үөскэтии. Транспорт министиэрсибэтэ иһитиннэрэринэн, быраабыланы кэһии ордук такси суоппардарын өттүттэн тахсар. Санатан эттэххэ, билигин Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхаҕа 13 паром үлэлиир. Ирина Гузова аатын сүгэр социальнай остолобуой үлэтин салгыы ыытар. Анатар буоллахха, остолобуой үлэтэ итии иһитимгэр харгыстар баар буолан, быстах кэмҥэ тохтуу сылдьыбыта. Билигин остолобуой сайыҥҥы веранда арыйан оптуорунньук, чэппиэр, субуота күннэргэ 12-ттэн 4 чааска диэри үлэлиир. Биир күҥҥэ ити аһылыгынан биэһэн киһини аһаталлар. Ийэтин үлэтин салҕаан остолобуойу билигин Ирина Гузова кыыһа Марина Тугова үлэлэтэр. Ирина тэринэн үтүө дьыаланы салгыы ыытарга остолобуой кыһыҥҥы дьиэтэ өрөмүөҥҥэ наадыйар. Уон хэтэ сылга бу осулуой аһыллыбыта. Ону хаһыакка ааҕан бараммын, оо, мин бадарааҥҥы чалбахха олорор киһиэхэ как раз сайсаар били былыргы эргэ сэрии хаанааҕа дьиэтигэр олорор киһи миэхэ удобный диэммин манна кэллим. А то дьиэбэр иһиттэрбин, астарбын бартын то тыгынан то бэргэһэнэн бүрүйүөххэ наада ынырык тымныы. Ол иһин кыһалҕаттан манна кэллим. Нормальный үчүгэй. Сарсыардааҥы хонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһиилээх буолун. Үтүө күннэн Саха сирэ хаһыат бээтинсэтээҕи саҥа нүөмэрэ таҕыста. Сахабыт сиригэр үрүҥ тунах ыһыахтарбыт саҕаланнылар. Ыһыах былыр-былыргыттан илдьэ кэлбит сиэрин-туомун, алгыһын, итэҕэлин туһунан биһиэхэ алгысчыт, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Борис Николаевич Михайлов айылҕан сэһэргээтэ. Уопсастыба кырдьаҕастар дьиэлэригэр сыһыана араас. Кэлин кэмҥэ араас түбэлтэ тахсан, эбии араас толкуй үөскээтэ. Бу күннэргэ биһиги суруналыыспыт Капитоновкатааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр интернет-дьиэлэригэр ыалдьыттаата. Интернет олохтоохторун орто сааһа 45, саамай кырдьаҕастара 94 саастаах. Сүүстэн тахса үлэһиттээх тэрилтэ уопсайа доруобуйаларынан хааччахтаах кыаммат 200-тэн тахса киһини көрөллөр-истэллэр. Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта өрөспүүбүлүкэҕэ таас боотурунан биллэр Дьулустаан Ноговицын. Кини ааспыт нэдиэлэҕэ федеральнай Сабантуйга мас тардыһыытыгар муҥутуур кыайыылааҕынан буолбута. Дьулустаан суруналыыс Елена Потоцкаяҕа Манчаары оонньууларыгар кыттаары эргиллэ сылдьарын, быйылгы Дыгын оонньууларын көтүтэрин туһунан кэпсээтэ. Сахаларга биир күн сылы хатар диэн өс хоһооно баар. Хаһаайкалар бүтүн өрөбүллэрин анаан туран таһырдьа олордубут оҕуруоттарын аһа бу күннэргэ хаһыҥҥа хаарыйтарда. Онон үүнээйибитин хайдах өрүһүөбүт диэн ыйытыы үгүстэргэ үөскээтэ. Опыттаах оҕуруотчут Чурапчы улууһун Хадаар агрохайысхалаах оскуолатын исписэлииһэ Мария Лукина тэттик сүбэлэрин ааҕыҥ. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр таҕыстылар. Көрсүөххэ диэри. Не пропусти! Главное событие этого лета – соревнования по туристическому многоборью «Сила духа-2025» на Кубок национального парка «Ленские столбы» и побороться за главный приз 100 тысяч рублей. Заявки принимаются до 10 июля. «Сила духа» – это не просто спортивное мероприятие, а настоящий вызов для тех, кто готов испытать себя. Дьэ ити курдук сүрдээх улахан таһымнаах тэрээһин буолаары турар. От ыйын 15 күнүттэн 19 күнүгэр диэри Өлүөнэ очуостара национальнай парка базатыгар дьэ сүр күүһэ диэн ааттаах күрэхтэһии туһунан биһиги кэпсэтэбит, сэһэргэһэбит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Саха Республикатын туризмын сайдыытын сүрүн исписэлииһэ Бая Никитина уонна Саха Республикатын туризмын сайдыытын исписэлииһэ Семен Слепцов. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, сүр күүһэ диэн, нууччалыы сила духа диэн күрэххит быйыл бэлиэр иккис сылын ыытыллан эрэр эбитти. Былырыын холобура бэлэмнэнии курдук ааспыт буллаҕына, быйылгы күрэх олус үрдүк таһымҥа ааһара күүтүллэр быһыылаах. Дьэ, ол туһунан кэпсиэххэ эрэ көрөөччүлэргэ. Сила духа диэн күрэхпит тугуй диир буоллахха, бу туристскай многоборье буолар. Биһиэхэ сахалыы хотугу многоборье спорка баар дии, элбэх араас көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр. Биһиэни эмиэ оннук курдук, но туризмҥа сыһыаннаах күрэхтэр буолаллар. Аха, бу эпик курдук уже иккис сылын ыытыллар. Буотама үрэҕин төрдүгэр, Буотама үрэҕин көрөн сытан түөрт күнү быһа олорон эрэ онно күрэхтэһэллэр. Быйыл от ыйын 15-иттэн 15-иттэн 19 күҥҥэ дылы буолуохтаах. Туристическай многоборье диэтиҥ дии, онно холобура туох-туох киирэрий? Чуолаан кэпсээн. Би этаптарбыт чуолаан эттэххэ, үлэбит үксүн туризм эрэ буолбакка, эко-просвещение бар. Ол, ол эбэтэр этаптарбыт экология өттүгэр викторинаттан саҕалаан, хайаны дабайыыга тиийэ бар. Оннотон уоту туу күөс өрүү игин барды Ориентирование инни кудук. Ити хамаанданан күрэхти. Команданан күрэх. Ону маннык хас биирдии күрэҕи толкуйдуурга холобура итиннэ эмиэ үчүгэй толкуй наада диэ. Идея наада этаптарын толкуйдуурга. Онно хайдах үлэлэстигити? Ханнык көрүҥнэр баар буолуохтарай? Дьэ онно улахан команда үлэтэ буолар. Бу иилээн-саҕалаан биһиги туохпут директорбут Аркадий Анатольевич идеятынан үлэлиибит уже иккис сылын. Биһи отделбыт иилээн саҕалааныытар отдел развития туризма. Эмиэ оннук команднай үлэ буоллаҕа дии организаторскай өттүнэн. Этаптарын иҥин бу Семен улахан сыралаах үлэтэ буолар толкуйдааһыныгар. Онно бары көмөлөөн Көмөлөөн биир отдел буолан көмөлөөн бары биир тукка кэлэммит оҥоробут ити бар. Дьэ кыттааччылар критерийдэригэр киириэххэ ким-ким кыттыан сөбүй? Биһиги күрэхпитигэр бэйэтин күүстээхпин, кыанабын диир киһи кыттар, любой киһи. Ону таһынан күрэхпитин сайыннарар курдук. Ол иһин эһиил эһиил өссө үчүгдүк ааһарын курдук биһи блогердарын ыраатыбыт, спортсменнарын ыраатыбыт, Биллэр көстөр биллэр көстөр дьону. Ото биллибэт көстөр таһымҥа таһаарары. Кыттыххын Бир кыттыахпын сөп. Командаҕа хас киһи буолуохтааҕый? Команда, командаҕа уопсай сэттэ команда бар. Сэттэ командаҕа биэстии киһи. Ол эбэтэр үс уол, икки кыыс буолара буола рейтингка. Наш проекте. Холобура били биһиги бу Арассыыйабыт сүрүн каналларыгар эмиэ бар дити. Остаться в живых буоллун. Последний герой диэнтэ да ору. Ди оннук курдук хабааннаах проект курдук ди. Ол оннук курдук буолуохтаах. Үтүктэн оҥордубут. Хатын наһаа үчүгдүк көрдөрүөххэ баар эбит ди. Эбэтэр оннук былаан баар дуу? Арба ди. Дьэрэ кэпсиэххэ эрэ ол туһунан. Ол тугу? Оннук Сырдатыахха биһиги ханаалбытыгар. Ол оннук улахан былаан бар. Бу буолар күрэҕи НВК Саха канала устан бу күһүн көрдөрүөхтээх. Элбэх сериялаах буолар. Бу арыыга эҥин көрдөрөллөр дии. Сайын ахсын ол курдук буолуох. Арыыга конкурена буолар эбит. Наша идея. Аҕыс сериялаах. Онно хэттэ серия, основной онно биир финал баар буолар. Ону командалар хайдах буолаллар идея. Онно бес буолан кэллибит диэн буолбатах. Заявканы ким баҕар ыытыан сөп, онтон аннара күрэх буоларын тухары команда хомуллар. Ол аата эн соҕотох тиийдэххинэ аннара уже командалаах буолан хаалаҕын. Аха, онно онно бэйэҥ билсиһэн, көрсүһэн, бэйэҕин уже көрдөрөн команданнан финалга тахсаҕын уонна ол финалга тахсыбыт командаҕынан бу эн барыларын кыайан баран тэбис-тэҥҥэ кыайан баран ол бэйэҥ дьонноргун кытта күрэхтэһэҕин. Оннук эбит. Онтон реалити-шоуга маннык буолааччы дии били командаттан биирдии кыттааччыны маннык хас серия аайы маннык Оһо биһиэхэ оннук буолбатах биир команда сила команды диэн курдук буолар. Очо команда кыайар диэ бүтэһигэр. Бүтэһигэр команда кыайарын кыайар, финалга тахсар уонна ол тахсыбыт командаттан биир эрэ киһи сүрүн кыайыылаах буолан тахсар. Ол аата эн төрт күнү быһа бииргэ сылдьыбыт, доҕордоспут дьонноргун кытта бүтэһигэр кэлэҥҥин күөн көрсөһөҕүн. Дьэ, ол кылаан кыайыылааҕы хайдах быһаараҕытый? Холобура, мэлдьи бу күрэхтэри, этаптары быһа хамаанданан сылдьар буоллаҕына, биир чуолаан биир киһини хайдах быһаараҕытый? Онно эмиэ подэтап бар финалга. Ол эбэтэр төрт биэс көрүҥ бар. Ол онно аҥа тухта ити этаптарбын хайап хындапаппын хайап Онтон биир биирдии команда туораан биир киһи хаалар, онно сүрүн приспытын үс тыһыынча ухаччыны ылыа. Ый, наһаа үчүгэй диэ. Ону таһынан финалистарбыт, кыттааччыларбыт эмиэ сыаналаах пристан наҕараадаланыахтара. Онтон условия өттүнэн көрдөххө хайдах буоларый? Холобура, сорох реалити-шоуга кырдьыктыы аччыктыыллар, астарын бэйэлэрин булуналлар. Эйиэхэ хайдаҕый? Балыктаан, оттоон, мастаан аһыллар. Дьон үксүн онтон куттанар быһыылаах. Биһи тохпут выживание уотах. Тыаҕа олорон ас көрдөнөн индиан буотах. Биһи именно туризмы көрдөрөатыбыт. Аха туризм тугун. Чоҕуна ас үөлөттүгэр Ас үөлөттө барыта хааччынар. Онно күрэх именно күрэхтэһиитин спортсменнар бааллар ди күрэхтэһэллэр ди онно эмиэ аччыктаппаттар битта. Ол оннук же курдук аччыктаппакка биһиги спортсменнар спортсменнар курдук сүүрдэн, көтүтэн, ону заданияларын толорторон иһин. Сайаапканы билигин хомуйалар оҕот. Хомуйалар Ол туһунан этиэххэ уонна кыттааччыттан туох ирдэнэрий? Кылгастык түмүккэ. Оттон баҕа буолар улахана. Баҕа санаата баар буоллаҕына кыттыан сөп диэххэ. От ыйын уон чыгылатытлы заявка ылабыт. Докумуон иҥин өттүгэр холбура. Страховкин эбээт. Онно условиятыгар барыта бар. Ханна билсэллэрий? Иннэ тох номер бар де, номер. Ролик бүтэһигэр. Ролик бүтэһигэр. Ролигы көрөөрүҥ болҕойоҥҥут көрөөччүлэр. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр наһаа үчүгэй бырайыак атаҕар туран эрэр эбит. Онон ситиһиилэри баҕарабыт. Санаабыккыт сатаннын, оннуттан күһүн Саха телевидениетигэр көрүөхпүт. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барабыт. Ол курдук, билигин корреспонденнэрбит матырыйаалларыгар киириэхпит. Ленскэй улууһа бу өрөспүүбүлүкэбит биир улахан промышленнай улуустарыттан биирдэстэрэ буолар. Бүгүн кыра бөһүөлэктэн Арассыыйаҕа тиийэ биллибит үлэлээх-хамнастаах, талааннаах ырыаһыттардаах, айа-тута сылдьар Иэйии народнай вокальнай ансаамбыл туһунан биһиги биирдэлээхпит Дьулус Иванов сырдатыаҕа. Ханнык баҕар нэһилиэккэ култуура киинэ үчүгэйдик үлэлиир буоллаҕына, бу нэһилиэнньэ этэргэ түмсүүлээх уонна сайдыылаах буолар диэн этэллэр. Бүгүн биһиги тыа сиригэр култуура кэрэ эйгэтигэр умсугуйуохпут. Биһиги Ленскэй оройуонун Чамча нэһилиэгэр баарбыт. Көрөргө курдук үрдээх үчүгэй дьоҕус култуура киинэ баар. Улуу Кыайыы сылыгар аналлаах муннугу анаан оҥорбуттар. Ол биллэн турар бу кииҥҥэ киирбит киһи болҕомтотун тардар. Мин аттыбар Любовь Васильевна Никонова бу култуура киинин сэбиэдиссэйэ буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Баһасы быһар бу Орто Наахара уонна Чамча иккиэн биир нэһилиэк буоларын быһыытынан эһиги филиал курдук үлэлии турар эбиккит Ага, кииннэммит муниципальное казенное учреждение культуры, централизованная клубная система филиала. Хайдаҕай олох-дьаһах төһө элбэх үлэһиттээххитий уонна тэрээһин бөҕөтө буолара буолуо? Араас тэрээһиннэри ыытабыт. Кулууп иһигэр хүрбэ биир клубное формирование бар, онно 246 киһи сылдьар. А так нэһилиэнньэбит чамчаһыгар 249 человек. Миигин кытта түөрт үлэһиттээхпин. Ата кулууппут сүрдээх дьоҕус дьиэ уонна өрөмүөннэммитэ быһылаах дьиэ боотурутааҕыта ол туһунан эмиэ кылгастык кэпсиэхпит. Үтүө күнүнэн наһаа үчүгдүк бу Иэйии ырыа ансаамбыла ситиһиилэрин эһиэхэ анаан сырдатаары кэпсээри этэргэ ыллы аар саарга аатырбыт бөлөх диэтэхпинэ сыспаппыт буолуо да? Оннук аха. Дорооболорум. Биһиги 2022 сыллаахха 30 сылбытын ылбыппыт. Ол аата ити 1992 сыллаахха тэриллибиппит. Мин бэйэм буоллаҕынан бу мантан төрүттээх киһибин. Чамчорто оскуолатыгар учууталлыыбын. Онно бу вокальный ансамбль ити салайан илдьэ илдьибитим 30 сылтан таҕыста. Бэйэм культуролог идэлээхпин. Культуролог идэлээхпин. Ансамблбыт 15 сыл кэриҥэ ыллаппытым кэннэ 2007 сыллаахха дьэ бу народная коллектив гыныаҥ диэн ол кэмҥэ управлениебыт культура начальнига өйөөн бу үрдүк статус ылбыппыт. Оннуттан иккилии, үстүү сыл буола-буолабыт ансамблбыт тугун подтверждениетын оҥорон улахан концерттары тэрийэбит. Киһи баарый? Көрбүккүт курдук дэриэбинэбит кыра, нэһилиэнньэбит ахсаана эмиэ кыра. Онтон саамай элбээбитэ аҕыс туох вокалисткалана сылдьыбытым. А так основной хастаапка алтабыт. Барыта далбар хотуттар. Далбар хотуттар. Бу мин аттыбар Наталья Ивановна отой ансамбль тэрилиэттэн ыллаһан кэллэ. Уонна Мария Владимировна отой этэргэ да эт хаастаах бииргэ үөрэммит кыыһым. Кинилэр буолла эмиэ туох музыкальнай культурнай үөрэхтээхтэр. Ол курдук Москваҕа иккитэ баран кыттыбыппыт, Санкт-Петербурга гран-при ылбыппыт. Уонна хаамай киэн туттар оттон туох айаммыт ити туох буолар дии Москваҕа Дальний Восток күннэригэр баран кыттыыппыт. Онно буоллаанан республикаттан ота хамаанда хомуллан барбыта. Вот ол онно ити саха эстрадатын чаҕылхай сулустара, опера уонна театр артыыстара олор бииргэ сыанаҕа ыллаабыппытыттан олус диэн үөрэбит. Бу ансамблгыт таҥаһа аба үчүгэй баайда холобура бу манна эмиэ култуура дьиэтин киэргэтэр дии. Ким аны тигэрий уонна бэйэҕит хайдары маннык дизайн инэтин толкуйдугут да эбэтэр биэрдилэр кэттигит таҕыстыгыт. Би бастакы эти туох таҥастарбытын ким Людмила Николаевна Кононова диэн ити аатырбыт ким Августина Филиппова балта балта тикпитэ Кини буллана ити Москваҕа барбыт ити маҕан көстүүмнэр тикпитэ. Ол хаҕана добуот чаһыан алаах этэ. Бат илии үлэтэ буолла дьэ. Ол иһин биир көстүүм ол хаҕана отуттайынчыт. Биир киһи киэнэ. Эп уонна бу маннааҕы иистэнньэҥмит ити Валентина Викторовна эмиэ туох көстүүмнэрбитин бастакы отой бастаһаҕалыырбыт кини тигэттээбит. Биир да бырааһынньык эһигини оҕааспата буолуо эрэйдэххэ. Оннук курдук аха. Идэбит оннук буоллаачы. Маладьыастар, хайҕыыбыт бу маннык курдук түмсүүлэр уонна ансамбллар кэрэ эйгэтин сырдата дьоҥҥо тиэрдэр сылдьаргытыгар дии. Вот биһи култуура киимитигэр хайыахха бу наһаа үчүгэй дьоҕус дии. Дьиэбит былаана бу култуура клубка аналлаах диэн буолбатах быһалаахта бу кэһэрэйдэххэ эбэтэр оннукту. Аха бу атын сиртэн Адратный диэн дэриэбинэ баар этэ. Онтон аҕалбыт дьиэлэрэ бу туох олохтоохтор туппуттара 2002 сыллаахха саҥа клубтанарбытын олус күүтэбит. Былырыын обшивкабытын оҥорбуттара көрбүккүтүн көрөргүтүн курдук утеплили уонна уоппутун игин уларыппыттара. Кыра өрөмүөн курдук дьэ өрө тардыныы да. Ото хаачыллыы өттүнэн хайдаҕы холборатыы суус били уот күөс өттө эбэтэр олох били туох баарынан диэн дуу. Баар оттон бу кыргыттар ЕИ народный ансамбла эмиэ били мюзикл туруоран грант сүүйбүттэрэ сөп. Онон световой эффектпытын игин ылбыттара. Ол туохпутунан оборудованиебытынан туттабыт. Ситиһиини баҕарабыт кытаатын үлэлээн. Ити курдук биһиги күлүм түгэҥҥэ Чамча култуура киинигэр үрдээ үчүгэй сиргэ хайаатыбытый ыалдьыттаан аастыбыт. Онно ити курдук үрдээх талааннаах дьон бу манна айа тута сылдьаллар. Көрсөххө диэри ситиһиилээх күнү баҕарабын. Сипсиер сиккер тылым кэпсиэ эйигин куйарга аттара Салгыҥҥа сайын болон кэлиэ мин хотугу кэрэ сибэкким Хас биирдии сүрэххэ иэйиини бэрсэҥҥин үөрэ-көтө көрсүөҕүм Тоҥхары тобулан тапталынан тойбуккун Хотугу сибэкким мин сүрэхпэр тыллаҕын Хотугу сибэкким нарын эрээри күүстээххин Хотугу сибэкким эн тапталтан үүнэҕин Хотугу сибэкким эрэкэскин кэрэҕин Сарсыҥҥы кэлэр кэрэ кэмим кэпсэнэ буолаҥын сайдыаҕын Күннэтэ күлэ биэрэр күнүм кэскилэ буолаҥын өрдөөҕүн Туохтан да толлубат модун сүрү санааҕынан тулаҕын өрдөөҕүн Тоҥхары тобулан тапталынан тойбуккун Хотугу сибэкки мин Хотугу сибэкким диэн аттаах ырыаны истэн аастыбыт. Семен Ченянов тылларыгар уонна дьүрүлүгэр сахабыт эстрадатын эдэр ырыаһыта Саргылана Карпова Имана толоруутугар. Онуттан Имананы кытта бу сарсыарда биһиги кэпсэтиим түртүбүт. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Саргылана. Дьэ, эстрадаҕа Имана диэн ааты ылынаҥҥын киирэн эрэр эбиккин. Саҥа хаҕалааччы кэскиллээх ырыаһыт буолар эбиккин дии наһаа үчүгэй иһиттибит. Оннуттан бэйэн тускунан кылгастык ырдатыахха. Бу Имана диэн аат хотугу хоту улууһун хотугу аат быһыылаах. Чичэ бу туһунан уопсайынан сырдатыахха кэпсиэххэ эрэ. Сибидэ сырданан буолуохтун, Сахам сирин олохтоохторо, Аха. Бэм туспунан кырдык кылгастык кэпсээтэхпинэ, бэм өлөнтөн төрүттээхпин, хот кыыһа буолабын. Ол иһин бу Хүрбэкки сыллаахха от ыйыгар Имана диэн ааты иҥэрбиттэрэ. Ити ааппын үс күн уонна түүн күүппүтүм. Суолтата диэн томороон кыһын тымныыга тапталтан үөскээбит сибэкки кыс диэн буолар. Онотон бу сүрэхтэммит ырыаҥ эмиэ хайдах эрэ бэйэҕин хоһуйар курдук дии. Аха. Ата бу ырыаны мин продюсерым, наставнигым Семен Павлович Ченянов айан биэрбитэ. Бу хотуртаҕата бу то бу хаҥа бурул сылдьар буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэйдик бу тугун музыкатын таҥаан игин олох түгэнинэн туһанаммын барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын Семен Павловичка. Антон репертуаргар кириэххэ бэйэн хайдах ырыалары ордороҕунуй уонна ханнык ырыалар бааларый? Отто мин репертуарбар наһаа бу таптал игин туһунан буолбакка эрэ бу таптал туһунан биир ырыалаах эбиппин. Ытыскар сүрэхпин уунабын диэн. Үксүн дойду туһунан дойду туһунан уонна бу төрүт культура туһунан ырыалардаахпын. Ээ, ол аата бу хотугу норуоттар тылларынан эмиэ ыллыгын. Аха, ыллыахпын сөп. Аа, үчүгэй диэ. Дьэ, онуттан Семен Ченянов продюсерым диэн ахтан аастыҥ, ити туһунан сиһилии кэпсээрэ. Бу Arctic Voice диэн устуудьуйа быһыылаах дии. Аха, Arctic Voice студияҕа мин хас 21 сыллаахха тиийбитим. Семен Павловичка онно этэ эйэдэмнээхтик үлэлээн, бу туох баар бу ырыаларбын барытын таһааран, оҥорон, көмөлөһөн, өйөөн, эйэдэмнээхтик бу түөрт үс үс сыл буолла киниэхэ сылдьыбытым. Үс өттө үс түөрт сыл курдук баар. Уонна тон бу хас 21 сыллаахха бу клип иини хулан бу таас хайалар диэн ырыабын хайаабыппыт оҥорбуппут. Бастакы ырыам буолар бу дии. Дмитрий Борисов тылыгар, уонна Семен Ченянов матыыбыгар. Артыыс дьылҕатыгар продюсер оруолунан хайдах сыаналыыгыный? Ото үчүгэй. Бу хаҥа хаҕалаан эрэр артыыска, ырыаһыкка күүс-көмө буолар буоллаҕа дии. Тирэхтээх буолаҕын уонна өйөбүллээх буолаҕын. Дьэ, инники былаанын мантан сайын, күһүн туох былааннааххыный? Это бу кыратык бу биир сыл курдук буолла ырыа таһарбатаҕым. Бу кыратык тохтоон бараммын бу хаҥаттан эмиэ хайаан хаҕалаан диэбит курдук. Тэ салгыы былаан киэҥ ырыа таарыахпыт диэн Онуттан атын жанрдары боруобалаан көрүөхүн баҕарбаккын да, холобура бэйэҕин арый атын өттүттэн көрөн, эбэтэр олох образкын сайыннарыахын баҕараҕын да? Именно образ эрэ буолбаха бары өттүнэн барытынан хайыахпыт. Үлэлиэхпит дьэ. Үлэлиэхпит. Эксперимент курдук буолар буоллаҕа дии, биир тылынан эттэххэ. Сэ, онуттан үрүҥ тунах ыһыахтар буола тураллар бу күннэргэ Сахабыт сиригэр, оннуттан дьоҥҥор-сэргэҕэр, баҕар биир дойдулаахтарын көрө олороллоро буолуо, туох диэн баҕа санааҕын тиэрдэҕин? То биир дойдулаахтар бар, Өлөөн улууһун олохтоохторугар, аймахтарбар, билэр дьоммор бу кэлэн иһэр ыһыахтарынан итиистиҥ аҕатта буоллахтун, эһиэхэ эмиэ эҕэрдэ. Махтал. Үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилэри, доруобуй буолун, тапталлаах буолун. Ситиилээх буол. Саргана махтал буолуохтун бүгүн хастарда наһаа үчүгэй олус сэргэх ырыаны бэлэхтээбиккэр көрөөччүлэрбит саҥа күннэрин холобура ылбаҕай ырыанан саҕалаабыттарыгар эйиэхэ махтанабыт уонна ситиһиини баҕарабыт инникитин даҕаны. Махтал. Сээп күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааска көрсүөхпүт ыраах тэйимэҥ саҥа күнү кытта бэйэҕэ күҥҥүтүн саҕалааҥ, үөрүҥ-көтүҥ, туруҥ-туойуҥ уһуктуҥ. Сырдык санааланыахха, үтүмэн үөрүлэниэххэ, уйгу-быйаҥ олохтонуохха аламай күн сыламынан, саҥа үүммүт күнүнэн букка барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар күндү көрөөччүлэрбитигэр уйгулаах, быйаҥнаах үтүө мааны хассыарданан буолуохтун биһиги бэс ыйын 25 күнүгэр үктэннибит чөл күн буолар. Оннуттан күн сарсын биһиги Сахабыт сиригэр сүрдээх улахан суолталаах күн үүнээри турар. Ол курдук өбүгэ саҕаттан биһиги төрүт үгэспитин барытын тутуһаммыт, айыыларбытыгар махтанар, иччилэрбитигэр сүгүрүйэр үтүөкэннээх ыһыах күнэ буолар. Онон дьэ бу кэлэн иһэр бука барыбытын түмэр сырдык күнүнэн истиҥник ис сүрэхпититтэн эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу айыыларга чугаһыыр кэмнэрбитигэр улаханнык айдаарсыбакка, ыһытаабакка, хаһытаабакка, кыыһырбакка олус наҕыллык уонна аа-дьуо сылдьаргытыгар сүбэлиибит. Онон бүгүҥҥү сарсыарданан өссө төгүл бука барыгытыгар уруй-айхал буолуохтун уонна билигин Сахабыт сиригэр итинэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 14 кыраадыс сылаас этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 22 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 10 кыраадыс сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 20 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа, соҕуруу улуустарга 10, күнүскү бириэмэҕэ 21, Бүлүү сүнньүнэн 11, күнүһүн 19, Өлүөнэ алын тардыытынан 10, күнүскү бириэмэҕэ 14, арҕаа улуустарга 11, күнүһүн 23, Халмандиир улуустарыгар 10, күнүһүн 20, Дьааҥыга 9, күнүскү бириэмэҕэ 20, Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 3 кыраадыс сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 11 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 22 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Драабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпирге хасырдаң өнөр көрөгөт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтү хасырны. Госдума бүтэһик үһүс ааҕатыгар АСАГА сокуонугар улартыылары киллэрдэ. Ол курдук, Европротокол толоруутугар ол аата ГИБДД үлэһитэ суох суол саахала тахсыбыта бэлиэтэннэҕинэ төлөбүр 100 тыһыынчаттан 200 тыһыынчаҕа тиийэ үрдүө. Онтон кыра суол саахалларын ГИБДД үлэһиттэрэ суох бэлиэтээһин барыстаах буолуо. Ол эрэн манна быһылааны хайаан да хаартыскаҕа түһэрии ирдэнэр. Холобур, суол саахала тахсыбыт матырыйааллара страховщикка тиийдэҕинэ, өрүттэр бэйэ-бэйэлэригэр туох да үҥсүһүүлэрэ суох буоллаҕына, эмсэҕэлээбиккэ 400 тыһыынча төлөнүө. Онтон хаартыскаҕа түһэрии бэлиэтэммит, өрүттэр бэйэ-бэйэлэригэр үҥсүһэр түгэннэригэр саҥа сокуонунан эмсэҕэлээбит суоппар 200 тыһыынча солкуобайылыа. Бырабыыталыстыба хамыыһыйатын мунньаҕар навигация кэмигэр таһаҕас таһыытын тэрийии боппуруоһун ырыттылар. Ыам ыйыттан өрөспүүбүлүкэ өрүстэринэн 200 тыһыынчаттан тахса туонна олоҕу-дьаһах хааччыйар бастакы наадалаах табаар тиэлиннэ. Бу уопсай былаан 21 бырыһыана буолар. Навигация кэмигэр барыта 1 миллион 148 тыһыынча тонна куруоһу тиэйэр былаан турар. Билигин Аммар үһүнэн 10 тыһыынча тонна кэриҥэ таас чох тиэлиннэ. Бүлүү өрүскэ уу таһыма үрдүк буолан, кыратык грапыктан хаалыы баар. Сыл туруттан биһиэхэ көрдөрбүтүнэн бастакы туурбутугар бу Бүлүү бөлөххө уун элбэҕэ, манна оттон дополнительный причаллары киллэрээһин уол үлэтэ баар. Иккис проблема өттүнэн бу кыһын буолбут оттон Керченская проливка буолбут ити наливной суднолар кырык происшествиелар буолбуттара ол эмиэ оттон биһиэхэ күүскэ оҕуста диэхэ манна уонна тэтэргилы хаччы вопростара бааллар ол вопростара проблемалар баалларын туһунан эми в любом случае өрүс транспорын үлэһиттэрэ бары үлэлэрин оҥороннор суднолары үлэ киллэрэннэр барытын задачатын толоруохтаахпыт диэн бар. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар прокурор ирдэһиитинэн киин уулусса өрөмүөннэнэр. Ол курдук Ленин аатын сүгэр уулуссаҕа ыытыллар өрөмүөнэтэ улуус прокурора уулуссаны ирдэбилгэ хоруйдуур гына оройуон киинин дьаһалтатыгар сүктэрэргэ ирдэһиитинэн суут быһаарыытын толорор инниттэн бара турар. Асфальты тэлгиир үлэни көрүү түмүгүнэн үлэ болдьоҕуттан хаалыа суоҕа, бэдэрээтчит ылсыбыт эбээһинэстэрин толороругар сөптөөх техникэ, үлэһит баара бэлиэтэммит. Өрөмүөн үлэтэ өссө да прокурор хонтуруолугар хаалар. Төрүк көрүҥнэрин хүрбэкки сонньууларыгар диэри 17 күн хаалла. Таата киинигэр Ытык Күөлгэ үс улахан объект тутулунна, 3000 киһини батарар стадион, ипподром уонна элбэх өҥөлөөх күрэс дыбарыаһа. Улууска спортивнай хамсааһыны көҕүлээбит Алексей Турнин аатынан 8000 квадратный метр иэннээх баараҕай киин тутуута түмүктэннэ. Бу күҥҥэ сууйуу-сотуу, ыраастааһын, миэбэллэри, оборудованиены туруоруу ыытыллар. Манна уонча араас көрүҥүнэн дьарыктаныахха сөп. Бары улуустарга тутулуу спортивнай объектар биир бары аныгы технологияны туһаммыттар. Оттон биһини 2025 сылга буола турар буолан технологическай хайдыһын биир хайда турда. Онон аныгы материаллары элбэх кэлбитэ буолуо диэммит эрэнэбит. Сэтинньиттэн контур хапыппыт хараҥаҕа, хааранныгар, тымныыга онон барытын олох максимально түргэнник оҥорон бүтэрэ сатаатахпыт. Арыйда сложно диэн онно кыратык баар этэ. А так, биир строительная норма и правила барыта туһаныллан оҥоһулунна. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Битигэр мактанабыт бу курдук саха ханаалыгар сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биир бастакыннан көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ. Аха. Оннуттан ханна даҕаны буолларгыт мэлдьи биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолун итиэннэ Тооку оҕо ханаалын эмиэ оҕолоргутугар көрдөрүн уонна сахалыы тылга оҕолоргутун сыһыаран бу төрөөбүт төрүт тылы таптыы үөрэтиэҕиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит оннуттан санатабыт билигин биһиги бу ханаалбыт оҥорбут Айтал уонна Аптаах күүс диэн ойуулуга улуустарга, тыаларга, нэһилиэктэргэ көстө турар. Онон оҕолоргутун, сиэннэргитин илдьэҥҥит бу Айтал унаптаах күүс диэн доҕордоһуу күүһүн көрдөрөр үтүө сыһыаны таһаарар ойуулугу көрдөрүн уонна бу сайыҥҥытын туһалаахтык атаарын диэммит этэбит, ыҥырабыт. Току каналын эһиги сыһыарыыларга киирэн эмиэ көрүөххүтүн сөп. QR-код тахсан турар экраҥҥа. Онон дьэ биһиги бука бары каналларбытын сэргээн көрөөрүҥ диэн эһиэхэ истиҥник бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон сахалар былыр-былыргыттан өбүгэ саҕаттан күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Быйылгы сайыммыт хайдах эрэ сөрүүн соҕустук саҕаланна диэххэ наада дии. Ото бастаан ыам ыйын бүтэһигэр хайда эрэ бile эмискэ сылыйбыта дии киһи хайдах таннарын даҕаны билбэт буолуор диэри. Онтон билигин хайдах эрэ уҥуохха тиийэ тоҥор гына тымныылар түһэллэр сороҕор. Онтон дьэ Бу кэлээри турар өрөбүллэргэ уонна кэлэр сэттиэлэ бастакы аҥаарыгар хайдах күн-дьыл туруоҕай биһиги бу кыбаратыктыыр киһибит Тарас Лукич Тарасов Тускул бэйэтин этиитин, кэпсээнин истиэххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран иэхсит хотун сылынан уонна үүс-аас бэйкэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон ыйынан эҕэрдэ буоллун. Быйылгы сайыммыт хаһан да хатыламмат ураты сайын буолла. Ол биһиэхэ эрэ буолбатах дуо? Россия үгүс регионнарыгар куйаас туран баран эмискэ хаһыҥнар түүт түспүттэрэ, ол даҕаны биһигини тумнубата. Илин эҥэр Бүлүү, соҕуруулуу арҕаа улуустары хабан хоромньу таһаарда. Бу айылҕабыт тосту уларыйбытын биир көстүүтэ буолар. Бэс ыйын 19 күнүгэр күн уһуна 19 чаас 46 мүнүүтэ. Мантан ыла 4 күн устата биир таһымҥа турар, уол аата бэс ыйын 23 күнүгэр дылы. Ол иһин күн сайыҥҥы тэҥнэйитэ диэн буолар. Онтон саамай кылгас түүн уһуна 5 чаас 7 мүнүүтэ уонна саамай уһун күн уһуна 19 чаас 45 мүнүүтэ буолар. Быйыл бэс ыйын 20 күнүгэр түбэһэр. Билигин бэс ыйын 21 күнүттэн 26 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуотаралга түүҥҥү өттүгэр 8-5 градус сылаас буолар, күнүһүн 15-20 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 91 градус буолар, күнүһүн 25-29 градус буолар. Уонна илин эҥэр улуустарга быстах ардахтардаах. Киин улуустарга Киин улуустарга бу субуотаар үлгэ түүҥҥү өттүгэр 8-7 градус сылаас, күнүһүн 17-21 градус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-13, күнүһүн 27-28 градуска тиийэ сылыйар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота аралга түүҥҥү 4-9 градус сылаас, күнүһүн 10-8 21 градус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 47-18, күнүһүн 28-30 градуска тиийэ Бүлүү эҥэргэ сылыйар. Уонна дьэ бу сэрэдэ уонна чэппиэр күн быстах ардахтардаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 10-14 градус сылаас, күнүһүн 22-23 градус сылаас буолар, Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-17, күнүһүн 27-28 градус сылаас буолар. Дьэ уонна соҕуруулар халуустарга бэниэнньик уонна оптуорунньук күннэргэ улахан ардахтардаах уонна оптуорунньук күн этиҥнээх ардах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 6-7 градус сылаас, күнүһүн 16-14, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-8, күнүһүн 19-21 градус буолар. Дьон Өймөкөөҥҥө быстах-быстах аттардахтардаах, ол курдук субуота өрөбүл күн быстах ардахтар, бэдиэнньик күн күнү быһа ардахтаах буолуоҕа. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар эмиэ балайда ардахтаах, ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 12-10 кыраастылаас буолар, күнүһүн 19-17, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 12-13, күнүһүн 21-25 градус буолар, Дьэ уонна субуота өрөбүл күн быстах ардах, бэниэнньик уонна вторник күн күүстээх ардах. Арктика эҥэр улуустарга, Арктика улуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 3-5 градус сылаас буолар, күнүһүн 4-8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-4, күнүскү өттүгэр 8-18 градус сылаас буолуоҕа. Уонна Арктика эҥэр улуустарга субуота уонна өрөбүл күн ардахтаах буолуоҕа. Дьэ күммүтүгэр буола эстиилэрбит тохтооботтор, иҥмир бааллар. Ол курдук бу субуота өрөбүл күн улахан эстиилэр манна 6-4 бааллаах эстиилэр. Онтон атын күннэргэ арыйдалар 200 бааллаах. Онон дьэ субуота өрөбүл күн сэрэнэн сылдьан бу күн улахан эстиилэр буолаллар. Ону ырааппакка эрэ дьиэҕит таһыгар эмкитин чугас тута сылдьын диэн сүбэлиибит. Айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэйиннээбит Үүс-аас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн мичик гын, тускуу. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Чөл күн аайы үгэспитин кэспэккэ биһиги эһиэхэ анаан Тарас Лукич Тарасов тускул сүбэтин таһаарабыт. Онон дьэ кэлэр чөл күлгэ эмиэ көрүөх. Кэрэнигирэхсэҥ, үтүнүксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, сүтүгүлүтүө сарсыарданан бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу чааска биһиги ускуустуба эйгэтигэр умсабыт. Ол курдук, Саха сиригэр тас дойду ускуустубатын галереятын туһунан билигин биһиги билсиэхпит. Уонна оттон сайыҥҥы сынньалаҥҥа сылдьар оҕолор, лааҕырдар, уһуйааччылар эһиги болҕойоргутугар ыҥырабыт. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыттыыр Саха Республикатын ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлин социокультурнай алтыһыылар салаатын методиһа Мария Новоприезжая Үтүө сырдынан Мария. Үтүө сырдынан. Дьэ, бу кырдьаҕастар, кырдьаҕас маастар кэпсээннэрэ Ян Йозеф Хореманс Фламандия хартыынаты быыстапка хантан кэлбитин кэпсиэҥ дуу? Бу выставка сахабы Саха сирин ойуулуур дьүһүнүүр уусаран түмэлэ уонна Саха сириттэн төрүттээх чааһынай коллекционер коллаборацията буолар. Бу коллекционер бэйэтэ уонтан тахса сыл. Биир 18 үйэтээҕи Фландрия худуоһунньугун Ян Йозеф Хориманс хартыыналарын муспут. Бу коллекцията улахан сүдү улахан буолар. Россия эрэ үрдүнэн буолбакка, аан дойду үрдүнэн элбэх улахан коллекция буолар. Холобура, сүүсчэкэ үлэ диэн ханна да суох. Холобура, Россияҕа биирдилээн, иккилээн, икки, биир икки хартыыналар баар буолуохтарын сөп. Но маннык сүүс хартыына эриэккэс түгэн буолар. Ян Йозеф Хориманс үлэтэ, айар үлэтэ, кини хартыыналара атын худуоһунньуктартан туох уратылааҕый уонна кини ордук тугу хоһуйарын ордорор эбитий? Онтон чинчийээччилэр этэллэринэн, кини айар үлэтин чинчийээччилэр этэллэринэн бу Хоримас хартыыналарыгар 300 сыл анараа өттүгэр Антверпен куорат олохтоохторун олоҕун-дьаһаҕын хайдах баарынан киэргэтиитэ суох түһэрбит эбит холстаҕа. Ол иһин кини хартыыналарыгар биһиги итэҕэйиэхпитин сөп. Кинилэр үс үйэ анараа өттүгэр дьон Антверпен куоракка хайдах олорбуттарын биһиги итэҕэйэн көрөбүт. Холстаҕа ол эриэккэс быһыы буолар. Дьык баай коллекция олох эппиккэ дылы тарбахха баттанар хартыыналар буллаҕа дьиҥ. Онтон мин билэрбинэн бу хартыыналары туттарбыт киһи аатын атын эппэтэх эбит. Аатын эппэт, конечно, туом по договору кистэнээр, оттон коллекционер бэйэтин аатыларын обычно кистэнэллэр. Онтон бу хартыына галереятыгар уопсайынан ханнык кэмҥэ сылдьыахха сөбүй, туох эмит условиялаах дуо, холобура билиэттээх эҥин дуо? Онтон билиэттээхпит аһаа средаттан баскыһынньаҕа үлэлиибит уонтан биэс аҥаарга ыллы кассабыт үлэлиир биэс аҥаарга ыллы диэн да уонна билиэттэрин онтон Пушкинскай картанан да ылыаххытын кассаттан да кэлэн ылыаххытын сөп но тон эриэҥҥэ тылыйтылыаххытын да сөп хаһан кэлэн биһи экскурсияны заказтыахпытын баҕарабыт биһи бу мероприятияҕа кэлиэхпитин баҕарабыт эрдэттэн хордоран холобура биһи ааммыт аһаҕас Онно биһиги бу Хоримас хартыыналарыттан 16, 18 үйэ дьоно хайдах олорбуттарын туһунан билсиэхпитин сөп дии. Дьэ, эһиги түмэлгитигэр ханнык хартыыналара быыстапкаҕа турдуларый уонна кини хас үлэтэ баарый турдай? Онтон бэйэтэ живопиһа туонаҕас сүлэтэ турар. Билэрбинэн уонна графиката. Графика диэн ити били хандаһан уруһуйунан бар, сангинан уруһуйбута бар, лавис лавиһынан оҥорбута хартыыналара бар, уруһуйдара диэн сөп. Ону тон хартыыналарыгар биһиги боростуой олоҕу көрөбүт. Кини жанровай живопиһынан бардаҕа дии. Уота тон күннээҕи олох кэрэтин көрдөрөр. Холобура, дьиэ кэргэн олоҕун, хайдах олорбуттарын, баай, дьадаҥы дьон, дьиэ иһинээҕи интерьерин, хайдах бу мебеллэрин иһитигэр-хомуоһугар тиийэн сөп. Ону тэҥэ бириэмэлэрин хайдах атааралларын, таверналары оҥортолообут, мастерскойдары уһуйдаабыт, холобура, худуоһунньуктар мастерскойдарын, скульптордар кинилэрин, ремесленниктар, сапожниктар, портнойдар, ону таһынан били оскуолаҕа хайдах үөрэтэллэр эбиттэрий диэн сөп. Уонахсыс үйэҕэ онно ол били күлүүлээх моменнар эмиэ бааллар. Холобура, биһи быраастары ыҥырбыт бырааска сылдьаллара, быраастары ыҥырбыттара дьиэҕэ да, онно булаана уонахсыс үйэҕэ холобура медицина хайдарык буллаа диэн. Ол хартыыналара ари туох оҕустар, юмордаах оҕустар хөп. Оны хии бэйэҕит кэлэн көрөн итэҕэйиэххитин сөп. Онно арый экскурсиялаан иин кэллэххинэ барытын эйиэхэ кэпсээн курдук буолуоҕа. Аха, быдан интириэһинэй буолар буоллаа дии, холобура түмэлгэ тиийэн арыллан биэрэр. Атын тус бэйэҥ ханнык хартыынатын хаамай сөбүлээтиҥ? Онтон предпочтение миэхэ мастерскойдар мастерскойдар, ону буллаҕына кили гильдиялар хайдах үллээбиттэрин, ремесленниктэр хайдах үллээбиттэрин да, скульптордар, портнойдар, ону били хатылаатахпына ол чинчийээччилэр этэллэринэн олох Хориманс хартыыналартан дьиҥ олох көрөн турар. Ону буллаҕына бэйэтэ үс үйэ анараа түтүгэр как матым машина времени курдук буолан тахсар. Уонна түмэл сонуннарын кэпсиэххэ, бу олус интэриэһинэй тэрээһиннэр ыытыллыбыттара дии, ити туһунан эмиэ сырдатыахха уонна билигин түмэлгэ оҕолор бу холобура сайыҥҥы лааҕырга сылдьар оҕолор. Тугу көрөх отон опсайынан ити тэрээһиннэр туһунан кинилэргэ баҕар мастер-класс ытыллара буолуо. Выставка уонна экскурсияттан ону мугурдаммаппыт биһиэхэ буллаҕына өссө элбэх программалар ааһаллар. Холобура, сүрдээх кырыһыба визуаллаах квиз оонньуулар бааллар. Шедевры мирового искусства, кто хочет стать коллекционером бар. Онон таһынан бэйэбитэр мастерскойдаахпыт профессиональный художник игитне мастер-класска кэтэһэр. Холобура, мастер-класс по интерьерной картине бар, мастихинын үлүөххэ сөп, баталинын киэргэтэҕит, мастер-класс по живописи акрилом, по росписи на ткани. Ону таһынан биһиэхэ биһи галереябытыгар арт-вечера ыытыллар. Ол ата эһиги билэр чугас дьоҥҥутун кытары кэлэн музейга экскурсиялыыгыт. Онно ол экскурсиялаан бүппүккүтүн мастерскойга тахсаҥҥыт үчүгэй баатык мастер-класс оҥороххутун сөп. Бэйэҕит талбыккытын ол интерьерный да буолуон сөп, роспись ткани да буолуон сөп, мастер-класс по живописи акрилан да буолуон сөп. Ол туспа дьоннору билбэт дьонноргутун кытары буолбакка, холобура, билэр дьоҥҥутун кытары наһаа үчүгэй диэһи кафеҕар олорбакка, холобура, галереяҕа кэлэн бэйэҕит туһалаахтык, интэриэһинэйдик, чугас дьоҥҥутун бириэмэ атаарга как комбо мероприятие буолар. Түмэл диэн бэйэтэ туспа эйгэ, олох эппиккэ дылы киһини угуттаатаҕына, абылаатаҕына олох киһи ылларан бара турар диэччилэр. Онотон киһиэхэ бу түмэлгэ сылдьыы туох туһаны биэрэр? Мин көрөбүнэн да, көрөбүнэн бэйэм чугас дьоннорум да кэлэн бардахтарына, оҕолор экскурсия кэнниттэн даҕаны дьон сирэйин хараҕын одуулаан көрөбүн буллаа дикиннэр сырдаан кэлэллэр. Сынньаммыт курдук буоларбыт. Хой диэтэргэ били күннээҕи дьиэ үлэ, дьиэ үлэ, онтон музейга кэллээх быкырыһабы галерея залатыгар көрдөххүнэ хартыыналары, ол былыргы үйэ маастардарын хартыыналарын көрдөххө дьон олох туспа уларыйар. Мына санааҕытын арый сааһылана түһэҕит да, били арый атын сиргэ, эйгэҕэ тиийэҕит эһиги сөп. Ону эһигитини холобура Сахабыт сирин дьонун биирдиилээн эрдэ буолбакка дьиэ кэргэҥҥитин кытары бириэмэҕитин таарыаххытын сөп. Мария бүгүн хасырда кэлэн наһаа үчүгэй быыстапка туһунан уонна түмэлин сонуннарын туһунан сырдаппыккар махтанабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт, үлэҕэр өссө даҕаны үрдүк таһаарыылары баҕарабыт. Махтал. Махтал. Салама диэн олох түҥ былыргыттан кэлбит эмиэ биир сиэрбит-туоммут буолар. Ол курдук биһиги курдук тыллаах тюркоязычный омуктарга, тюрко-монгольскай омуктарга, Кытай да өттүгэр көрдөххө, Кавказ даҕаны олохтоохторун көрдөххө, нууччалары да көрдөххө, бүтүн планетаны барытын эргийэ баран көрдөххө, былыр-былыргыттан бу саламаны киһи барыта ыйыыр эбит. Ол аата аан дойду киһитэ барыта айылҕа иччилэригэр үҥэн-сүктэн кэлбит эбит диэн бэлиэтиэххэ наада. Уонна салама диэн биһиги этэр буоллахпытына, холобура ити туох диэки тувиннар, ити монголлар, ити биһиэхэ арыччы чугас дьоннор кэнэ чалама, дьалама диэн тинник алтайдар игин бары тинник саҥараллар эбит сөп. Билигин салама икки көрүҥнээх диэн баһарыахха наада, тоҕо диэтэххэ бу сиэлгэ баайыллыбыт салама уонна билигин олох тупсубутунан дьэ бу курдук үчүгэй баайдык ленталарынан көрөннөр баайаллар сөп. Онотон биир атын суолтата эмиэ икки суолталаах биһиэхэ холобура ол дэбдиргэ саламата диэн бар. Лентата тутуга да суох аҥардас сиэлинэн уонна сиэлтэн оҥоһуллубут эмиэ бурдук лента курдуктардаах уонна туос оҥоһуктарынан оҥоһуллубут киэргэтиниллибит буолар. Уопсайынан салама былыр-былыргыттан быйылгыга да тиийэн кэлбитигэр бу өрбөхтөрүнэн урут хайдах өрбөх баарынан оҥороллор эбит уонна бу туох баар туохтарын икки ардыгар хайаан даҕаны хатыҥ маһын тугунан оҥоһуллубут туостарынан оҥоһуллубут киэргэллэри биэрэллэр эбит. Бу биһиги олохпут тупсарыгар дьөкөрдөһөн ааттаһан элбэх ынахтаах, сүөһүлээх, бу сүөһүбүт этэҥҥэ кыстаан күөххэ үктэннэ диэн махтананнар баайаллар эбит. Ото күн бүгүнүгэр дылы биһиги бу сиэри-туому тутуһан олоробут, биһиги айылҕа оҕолор буоларбыт быһыытынан. Салама өҥүн этэр буоллахха наһаа хара өҥтөн ураты бары өҥүн барытын туһаныахха сөп. Ол гынан баран биһи айылҕабыт бэйэтэ наһаа сочнай оһохтон буолуо-буолуо, ол иһин били кыһыл өҥү улаханнык туһанаатаабаттар сөп. Биһи айылҕабытыгар чугас өҥнөр бассаллар диэн буолар. Онон айылҕаҕа таҕыстахтарына дьоннор эбэһээт айаннаан иһэннэригин баайаллар. Ол баайалларыгар үүнэн турар били хатыҥҥа наһаа баба баайбакка эрэ бурдук туомнаан угаллар дьэ холобура маннык бурдук гынан баран тардан кэбиһэллэр. Өскөтүн бу лента эргэрдэҕинэ тыалга куска бэйэтэ түһэн симэлийэн хаалар диэн. Өйдөбүллээх ол иһин наһаа күүскэ баайбаттар. Онуттан айанныыр киһи маннык ленталарынан баайан баран ол бу масканы даҕаны куһаҕан салапааны даҕаны баайыһыахтааххын оччоҕуна сир дойду иччилэрэ өһүргэнэллэр диэн. Кинилэр эмиэ үтүөнү кэрэни кэрэхсииллэр диэн ол иһин бу маннык саламаны оҥорон баайыахха да сөп уонна хаалларыахха сөп ийэ сиргэ бэлэх быһыытынан. Онон бу билигин ыһыахтар, хаамай дьылбыт кэммит, хаамай сырдык кэмэ бу кэмҥэ биһиги итэҕэлбитинэн айыылар чугаһыыллар диэн орто дойдуга. Онон биһиги ыһыах ыстахпытына, лаатахпытына, туойдахпытына, алгыс тылын этэн киирэн бардахпытына, айыылар бу кэрэхсээннэр сэргэ үрдүгэр эбэтэр бу салама устун хаамаллар диэн. Биһиги орто дойдубут аньыылаах харалаах орто дойдуга кинилэр ыстыбат буоланнар халама эрэ устунан бараллар уонна сэргэҕэ олороллор диэн. Ол иһин үксүн сэргэ аттытыгар саламаны баайаллар эбэтэр сэргэ аттытыгар чэчирдэрэ анньан баран чэчиртэн чэчиргэ салама баайыллан турар. Ити эмиэ барыта суолталаах. Биһиги үрдүк айыыларбыт биһиэхэ кэлэн сылаас тыннарын ыһыдьаайын бу сайыны, түүнү, уйгуну, быйаҥы аҕаллыннар диэн итинник улахан эмиэ сиэрдэр тумнар оҥоллоллор. Онон бу ыһыах саамай сүрүн Үтүө сарданан, сардаҥ оһонноры салгыыбын. Арассыыйа кырдьыктаах бэрээдэк туһугар туруулаһар бу туһунан дойду президенэ Владимир Путин Петербургскай норуоттар икки ардыларынааҕы экономическай форумҥа иһитиннэрдэ. Билигин дойдуга буола турар бэлитиичэскэй быһылаан туһугар аан дойду атыы-эргиэн быраабылалара ый ахсын уларыйа суохтаахтарын баар олохтоммут быраабыла тутуллуохтааҕын туһунан норуоттар икки ардыларынааҕы ааҕыныстыбалар салайааччыларын игэрэттэ. Маны тэҥэ бу форум 1990 сыллартан ыытылларын Сылтан сыл аайы бу тэрээһиҥҥэ кэлэр партнердар ахсааннара эбиллэн иһэрэ кэрэхсэбиллээҕин бэлиэтээтэ. Арассыыйа эрэгийиэннэригэр икки аҥаар сыл иһигэр 920-тэн тахса социальнай контракт толоруллубут. Контракт уопсай суумата 133 миллиард солкуобайга тэҥнэспит. 2022 сыл тохсунньу ыйыттан 2024 сыл ыам ыйыгар диэри доруобуйа харыстабылын, үөрэҕири, спорт, култуура национальнай проектарынан 924 социальнай контракт толоруллубут. Түөкүттэр албастарыгар киирэн биэрбэккэ хайдах тумнуохха сөбүн Сбербанк бырабылыанньатын председателин солбуйааччы Станислав Кузнецов кэпсээтэ. Ол курдук бэйэни чугас дьону түөкүртэттэн харыстыырга Сбербанк мобильнай сыһыарыытыгар безопасность салааҕа киирдэххэ манна сүүрбэттэн тахса араас сервис баар. Холобур, түөкүттэр нүөмэрдэрин быһаарар антивирус, чугас дьоҥҥут үптэрин ханна туһаналларын хонтуруол, бу манна түөкүттэр үбү айбардаары гыммыттарын сэрэйдэххитинэ, аҕыйах сөкүүндэһигэр бары счету сабыахха сөп. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан паромнарга кииригэ бэрэбиэркэ ыытыллар. Манна бэс ыйын саҕаланыаҕыттан Суол быраабылатын кэһии, көҥүлэ суох киирии хас да түгэнэ бэлиэтэммит. Чуолаан айаннаан иһэр массыыналарга утары тахсан уонна да араас албастары туһанан пассажирдар да, сатыы да дьон олоҕор кутталы үөскэтии. Транспорт министиэрсибэтэ иһитиннэрэринэн, быраабыланы кэһии ордук такси суоппардарын өттүттэн тахсар. Санатан эттэххэ, билигин Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхаҕа 13 паром үлэлиир. Ирина Гузова атын сүгэр социальнай остолобуой үлэтин салгыы ыытар. Анатар буоллахха, остолобуой үлэтэ итии иһитимгэр харгыстар баар буолан, быстах кэмҥэ тохтуу сылдьыбыта. Билигин остолобуой сайыҥҥы веранда арыйан оптуорунньук, чэппиэр, субуота күннэргэ 12-ттэн 4 чааска диэри үлэлиир. Биир күҥҥэ ити аһылыгынан биэһэн киһини аһаталлар. Ийэтин үлэтин салҕаан устулубуойу билигин Ирина Гузова кыыһа Марина Тугова үлэлэтэр. Ирина тэринэн үтүө дьыаланы салгыы ыытарга остулубуой кыһыҥҥы дьиэтэ өрөмүөҥҥэ наадыйар. Уон хэтэ сылга бу осулуой аһыллыбыта. Ону хаһыакка ааҕан бараммын, оо, мин бадарааҥҥы чалбахха олорор киһиэхэ как раз сайсаар били былыргы эргэ сэрии хаанааҕа диэтир олорор киһи миэхэ удобный диэммин манна кэллим. А то дьиэбэр иһиттэрбин, астарбын бартын тоһ тыгынан ты бэргэһинэн бүрүйэххэ наада ынырык тымныы. Ол иһин кыһалҕаттан манна кэллим. Нормальный үчүгэй. Сарсыардаҥ хонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиилээх буолун. Үтүө күннэн! Саха сирэ хаһыат бээтинсэтээҕи саҥа нүөмэрэ таҕыста. Сахабыт сиригэр үрүҥ тунах ыһыахтарбыт саҕаланнылар. Ыһыах былыр-былыргыттан илдьэ кэлбит сиэрин-туомун, алгыһын, итэҕэлин туһунан биһиэхэ алгысчыт, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Борис Николаевич Михайлов айылҕан сэһэргээтэ. Уопсастыба кырдьаҕастар дьиэлэригэр сыһыана араас. Кэлин кэмҥэ араас түбэлтэ тахсан, эбии араас толкуй үөскээтэ. Бу күннэргэ биһиги суруналыыспыт Капитоновкатааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр интернет-дьиэлэригэр ыалдьыттаата. Интернет олохтоохторун орто сааһа 45, саамай кырдьаҕастара 94 саастаах. Сүүстэн тахса үлэһиттээх тэрилтэ уопсайа доруобуйаларынан хааччахтаах кыаммат 200-тэн тахса киһини көрөллөр-истэллэр. Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта өрөспүүбүлүкэҕэ таас боотурунан биллэр Дьулустаан Ноговицын. Кини ааспыт нэдиэлэҕэ федеральнай Сабантуйга мас тардыһыытыгар муҥутуур кыайыылааҕынан буолбута. Дьулустаан суруналыыс Елена Потоцкаяҕа Манчаары оонньууларыгар кыттаары эргиллэ сылдьарын, быйылгы Дыгын оонньууларын көтүтэрин туһунан кэпсээтэ. Сахаларга биир күн сылы хатар диэн өс хоһооно баар. Хаһаайкалар бүтүн өрөбүллэрин анаан туран таһырдьа олордубут оҕуруоттарын аһа бу күннэргэ хаһыҥҥа хаарыйтарда. Онон үүнээйибитин хайдах өрүһүөбүт диэн ыйытыы үгүстэргэ үөскээтэ. Опыттаах оҕуруотчут Чурапчы улууһун Хадаар агрохайысхалаах оскуолатын исписэлииһэ Мария Лукина тэттик сүбэлэрин ааҕыҥ. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр таҕыстылар. Көрсүөххэ диэри. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ суруйаллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет бэтэрээннэрин сэбиэтин председателин, физико-математическай наука кандидатын, Российской Федерация уонна Саха Республикатын үөрэхтээһинин үтүөлээх үлэһитин, Амма улууһун уонна Алтан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, республикатааҕы хайыһар федерациятын председателин Екатерина Семеновна Никитинаны Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет албан аата уонна улуута диэн университет бастакы степеннээх орденынан наҕараадаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Баҕарабыт күн сирин кэрэтин үтүөтүн, чөл туругу, олохтон дуоһуйууну, үлэҕэр-хамнаскар үрдүк ситиһиилэри, нус-хас дьоллоох олоҕу, мэлдьи ыраас халлааны эҕэрдэни кытта Дьокуускайтан Полина Владимировна суруйар. Наһаа үчүгэй быҕардаҕа биһимиэ истинник кыттыһабыт уонна тустаах киэхэ эйиэхэ доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Уонна биһиги бу чааска ыалдьыппытын кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэр кэммит уолдьаста кэллэ. Билигин биһиги айар кинигэ кыһатын саҥа сонун таһаарыыларын, аахсыйаларын, чэпчэтиилэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Данилова ыалдьыттыыр. Үтүө сарсын, Наталья. Үтүө сарсыарданан. Дьэ туох оннуннааххытый? Тута акцияттан саҕалыахпын баҕарабын. Ол курдук айар үрүҥ түүннэрэ акциябыт бэс ыйын 29 күнүгэр диэри буола турар. Бу кинигэҕэ, сувенирга, таҥаска 99 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии, ону сэргэ 2009 мөһөөх 99 солкуобайтан үөһэ атыыластаххытына акцияҕа кыттаҕыт. Сүрүн бириис 99 тыһыынча уу харчынан Уонна биһиги партнердарбытыттан бириистэр баар буолуохтара. Тоҕо 99 диир буоллахха, биһиги кыһабыт быйыл 99 сылын бэлиэтиир. Ана онуннарга киирэр буоллахха, то бу саас, сайын Россия таһымнаах, аан дойду таһымнаах араас кинигэ выставкалара буолаллар. Онно то биһи хайаан да кытта сатыыбыт, кыттабыт. Онтон биир сүрүн Кыһыл болуоссат буолар Москва куоракка улахан бу Россия таһымнаах кинигэ бэстибээлэ. Ол бэстибээл чэрчитинэн Ассоциация книгоиздателей России диэн баар. Биһиэт улахан тэрилтэбит буолар бу кыһаларга, кинигэ таһаарар кыһаларга кини сыл бастыҥнара диэн конкурс ыытар. Ол онно 200 чэкэ 59 регионтан 200 чэкэ кыһа кыттар. Ол кыһалар 800-тэн тахха кинигэлэрэ бу таһаарыылара бу конкурска кытталлар. Ол оннуттан лауреат буолар, диплом ылар улахан чиэс буолар. Онтон биһиги аҕыйах ахсааннаах норуоттар эбээн, эбэҥки, юкагир тылдьыттара бу алын кылааска аналлаах тылдьыттара бастыҥ тылдьыттар диэн номинацияҕа лауреат буолбута уонна бу бастыҥ Россия армиятын уонна флотун номинацияҕа бу Дмитрий Егоров кинигэбит дипломант буолбута. Ону сэргэ оттон Уфаҕа туох буолбута эмиэ кинигэ выставката. Ол онно эмиэ конкурстаах. Ол курдук бу Тута комикспыт эмиэ анал дипломунан наҕараадалыммыта. Бу Тута диэн комикс хаҥаты кэллэ атыыга. Айарга кэпсиирикпит манна саҥа күҥҥэ диэххэ. Аһаа, маннантан бу эдэр ыччакка үүнэр көлүөнэҕэ ордук тиийимтиэ буоллун диэммит бу маннык комикс быһыытынан таһаардыбыт. Айар маҕаһыыннарыттан ылыаххытын сөп. Маннык «Твоя Якутия» диэн кинигэбит, оҕолорго аналлаах таһаарыыбыт эмиэ дипломунан наҕараадаланна. Үһүс степеннээх дипломунан оҕолорго аналлаах кинигэ диэн бу «Твоя Якутия» былырыын бу кыһын таххыбыта. Онон тута атыыга бүтэн хаалбыта, ол иһин бу эмиэ хаттаан бэчээттэнэр атыыга таҕыста, айар маҕаһыыннарыттан ылыаххытын сөп. Бу анал дипломунан саха төрүт олоҕо Розалия Бравина кинигэтэ наҕараадаланна. Билигин эмиэ атыыга баар олус интэриэһинэй, туһалаах кинигэ буолар. Онно бу «Твоя Якутия» диэн бэлэххэ сөптөөх кинигэбит эмиэ дипломунан наҕараадаланна. Билигин эмиэ атыыга баар бу икки обложкалаах. Бу кытаанаҕын көрдөрүүгэ аҕаллым уонна сымнаҕас. Онно тастара атын-атын, но иһэ биир буолар. Эмиэ атыыга баар. Аһаатын саатаарыларга киирэр буоллахха, бу маннык Наталья Оконешникова «Ягоды и грибы Якутии» диэн уонна бу «Грибы и ягоды Якутии» диэн аккырыыккалара кэллэ. Наталья Оконешникованы сэҥээрэр дьон элбэх. Бу маннык аккырыыккалары эмиэ таһаара сылдьыбыта уонна бу кэннитигэр сүбэлэрдээх хаһан хомуйабытый, хайдах хомуйабытый уонна оттон хайдах астыыбытый, туустуубутуй, тумалыыбытый диэн маннык сүбэлэрдээх аккырыыккалар. Инник кытта ыксалэлэһэр буоллаххыт дии Оттон мантан сотору сир аһа аҕаланыаҕа, олус туһалаах буолуоҕа диэн. Уонна Кулан хаан саха итэҕэлэ диэн төрүт өйдөбүллэр кинигэтэ таҕыста. Бу күн бэҕэһээ маны сүрэхтээбиппит. Арчы дьиэтигэр олус элбэх киһи кэлбитэ. Онтон кини кинигэтин сүрэхтэниитэ олус ураты буолаллар, ыраастаныы сиэрдээх-туомнаах. Оннуттан үксэ барытын кини хаҥарар. Бэйэтэ хаҥарар, онно олус интэриэһинэй санаалары этэр. Онно ол курдук бу кинигэтигэр эмиэ олус табыгастаахтык саха киһитигэр өтүрүн-түөтүк быһааран суруйар. Онтон саха итэҕэлэ диэн кинигэни айар маҕаһыыннарыттан ылыаххытын сөп. Онно маннык букваар бу хаас кэлбитэ олох улахан туох ажиотаж ылбыта нууччалыы эттэххэ тута бүтэн хаалбыта. Оннооҕор туох диэн атыы оҥоробут эрдэ атыыга тираж аҥаар онно бүппүтэ диэбит курдук. Онуттан үгүс дьон тиксибэтэх этэ. Онон маннык букваар эмиэ хаттаан кэллэ. Бу репринт ньыматынан хайдах баарынан уруккутунан таҕыста. Уонна то бу ыһыахтар кэлбиттэринэн диэххэ маннык халадаайдар кэллилэр. Стилизованнай диэн буолар. ХБ материаллаах, үс өҥнөөх бу мин кэтэн олорорум. Онно маннык сырдык күөх диэххэ да. Бу дьэдьэн ойуулаах уонна оттон маннык маҕан. Онуттан бу кэтэргэ материала тыынар, ыһыахтарга иҥкэтэргэ олус кылгас табыгастаах. Кылгас били сиргэ соһулла сылдьыбат. Аха, уонна туох размердара барыта баар дуо? Аха, ыстан XXL диэн дылы бааллар. Оттон бу холобура мин ысканы кэтэн олоробун. Ото хин бастан Аха, онуттан традиционно халадаайдар эмиэ бааллар. Маҕан өөхтөрө. Аха, онто ыһыахтарынан диэбиккэ дылы, били ыһыах тэрийээччилэригэр игин олус наадалаах буолааччы маннык мадьыны маһа диэххэ да. Онньоторго. Уонна бу маннык туохтар кэллилэр. Чорооннор. Бу буоллаҕына полирезин диэн материал. Бу Улата алдьаммат да? Алдьаммат бөҕө үйэлээх оното бу туохха майгынныыр диэн маска. Аха маннык үс өҥнөөхтөр, үстүү араастаах холобура маннык кыракыйа үс баар. Маннык хараҥа уонна мантан чааһын хараҥа мантан кырдьыгынньаах уонна бу маннык эмиэ үс өҥнөөх. Атын бу дьиэни киэргэтэргэ, түһүлгэҕитин киэргэтэргитигэр, ыһыахха олус табыгастаах уонна удамыр сыаналаах диэххэ. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй табаардары көрдүбүт. Уонна. Айардарга биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Айар маҕаһыыннарыттан бу табаардары кэрэхсии көрүбүт буоллаххытына эһиги ылыаххытын сөп. Түгэнинэн туһанан кэлэн иһэр ыһыаҕынан эйигин, онутун эн кэлликтиипкин ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Махтал буолуохтун, Наталья. Онтон биһиги күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол контент төннүөхпүт уонна Ньукулай Сүөдэрэби кытта быһа холбонууга тахсыахпыт. Тахсыахпыт. Көрөөрүҥ. Самаан сайын Саха сирэ үтүөкэннээх кэрэ, сөрүүн салгыннаах сарсыарда. Дьэ биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров Дьокуускай куораттааҕы энергетик диэн лааҕырга тиийэн турар. Бу лааҕыр үлэтин-хамнаһын, онуттан оҕолор хайдах сайыҥҥы бириэмэлэрин атаара сылдьалларын кини бүгүн сырдатыаҕа. Онон дьэ билигин биһиги тылы Николайга биэрэбит. Николай, үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан, Коля. Үмүт Үммүт үтүө сарсыарданан Ньургуйаана Аскалон бүгүн сарсыардаттан биһиги энергетик диэн лааҕырга кэлэн турабыт. Чахчы оскуола оҕотугар сайыҥҥы кэмҥэ сынньалаҥ бөҕө буоллаҕа. 9 ыйдаах үөрэх кэнниттэн үгүс оскуола оҕото дьэ сайынын олус астыктык, саҥа билсиһиилэрдээх, оҕо саас умнуллубат кэрэ кэмнэрдээх лааҕырга атаарар. Онуоха бүгүн сарсыарда биһиги дьэ республика бары муннуктарыттан мустубут оҕолордоох энергетик лааҕырга кэлэн турабыт. Мин аттыбар Марина Васильевна бу лааҕыр салайааччыта баар уонна билигин дьэ лааҕыр үлэтин хамнаһын туһунан билсиэхпит. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Лааҕыр туһунан кэпсиэххэ. Биһиэхэ буоллаҕына лааҕырбытыгар 200-тэн тахса оҕо сынньана сылдьар. Хэттилэртэн уон хэттилэр хаастарыгар дылы. Билигин биһиэхэ очередынан сарсыардааҥы завтрак буола турар. Ол иһин туох этэй сарсыардаттан графигынан барар буоллаҕа дии. Биһи билигин туох этэй күн аайы тохтуубут построениялыыбыт сарсыарда обязательно. Уонна биһиэхэ туох буолар поднятие флага буолар сарсыарда аайы. Тоҕо диэтэххэ сменабыт военно-патриотический спортивный соҕус направлениелаах. Ол иһин уонна бу оҕолорбут бары формалаахтар бары спортивнай, военнай формалаахтар уонна бу стройдаан тураллар диэхпин бааран. Дьэ наһаа үчүгэй. Уонна билигин оҕолор биһиэхэ хааман көрдөрөллөр уонна ыллаан иһитиннэрэллэр диэн. Аха, дьэ көрүөххэ эрэ күндү көрөөччүлэр билигин иккис этэрээт биһиэхэ көрдөрүөҕэ бэйэтин. Развод! Вольно! Разойдись! Передо мной в три колонны становись! Становись! За мной шагом! Марш! Раз, два, три, четыре, пять! Наш отряд идет опять! Снова строем мы идем! Ровно дышим, сильно бьем! Мы отважные ребята! Мы стреляем с автомата! Очень дружный у нас строй! Регулируем настрой! Мы становимся сильней! Сөп дьэр күндү көрөөччүлэр ити курдук бу военнай патриотическай лааҕырга оҕолор бу курдук хас сарсыарда аайы хаамаллар уонна речевкаларын, ырыаларын эрчиллэллэр. Онуоха бу лааҕырга иккис төгүлүн бу смена кэлбит биһиэхэ Максим дьэ үтүө сарсыарданан. Здорово, Саха сирэ. Мен бастакы отряд командира буолабын уонна лаага икки сыл сылдьаҕын. Хөбүлээҥҥин икки сырыгын кэлэр буллаҕыҥ дии? Лаар вообще үчүгэй баайы уонна быйылгыттан лааҕыр өссө күүскэ үчүгэй буолаабыт курдук. Тугу дьарыктанаатый, тугу гынаатый? Биһиэхэ БПЛА диэн баар, тактическая медицина, боевая подготовка индиэн, автоматтары разбирайды, собирайды гынабыз. Бириэмэҕэ хомуйар буолаат. Бириэмэҥ төһөнүй автомат хомуйарга? Онтон биһиэхэ үөрэтэллэр буолаады. То, что боевой сиргэ наһаа разбирайдаабыт, собирайдаабыт. Онно более безопасный сиргэ разбирайдыыбыз. Арсыада хаска түһэн тураҕытый? Арсыада хэттэн аҥаарга турабыт, сирэйбитин сунабыт уонна линейкабытыгар барабыт. Зарядкалан баран. Атын эһиил эмиэ кэлэҕин манна? Эһиил обязательно кэлиэм. Өссө саҥа икки корпус буолуоҕа. Этот, тир диэн бар, этот, обещай даут трейн. Сөп, махтал. Уонна дьэ биһиги аттыбытыгар эмиэ бу лааҕырга эмиэ иккис төгүлгүн кэлэҕин дии? Аня, үтүөр санан бэҕин толору билиһиннэр. Үтүө күнүнэн мин аатым Васильевна диэн иккис этэрээт вожат иккис бэһис этэрээт туох оҕото буола иитиллээччитэ буолабын. Лааҕыр туһунан кэпсээтэххэ тугунан дьарыктанаҕытый, тугун сөбүлүүгүнүй? Манна биһиги элбэҕи дьарыктанабыт, манна автомат ыһарга үөрэнэбит, медицинаҕа первая помощь оҥорорго үөрэнэбит, араас квадрокоптерга маннык хайыга үөрэнэбит. Ата бэйэҥ ханна төрүттээххиний? Бэйэм Сунтаартан төрүттээхпин. Онно тугу эрэ маннык дьарыктанаҕыт да? Военный, военнайынан суох. Онтон үһүс үһүс төгүл кэлэҕин эһиил. Кэлэ сатыаҕым аһаа. Наһаа үчүгэй. Отон оҕолору кытта доҕордостуҥ, тугу доҕордостуҥ игин? Хаҥа билсиһилэр бааллар буоллаҕа дии. Аһаа, хаҥа билсиһилэр бааллар, оҕолор быдан үчүгэй буолбуттар. Активнай баҕайылар, онно онно кытта сатыыллар. Наһаа үчүгэй. Сөп, дьэрэ күндү көрөөччүлэр, бу курдук бу харсыарда биһиги энергетик лааҕыр күннээҕи рутиналарын билистибит бу курдук харсыарда утуйан тураннар кинилэр олус интэриэһинэйдик харсыарда наһаа эрдэ утуйан тураллар хөп уонна биллэн турар тынлааҕыр буоларын быһыытынан эттэрин-сииннэрин эччийэллэр, харсыардааҥыларын аһыыллар уонна военно-патриотическай лааҕыр буоларын быһыытынан бу курдук 201 оҕо Бары хас сарсыарда аайы маннык стройдууллар, хаамаллар уонна саҥаларын, иҥэлэрин, ырыаларын эрчиллэллэр. Уонна биллэн турар, бу лааҕыр оҕолорго патриотическай иитиигэ сүҥкэн суолталаах уонна дойдуга тапталы иҥэрэрэ саарбаҕа суох. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги холбонуубут түмүктэнэр студия. Лай сүрдээх үчүгэй лааҕыр үлэтин-хамнаһын туһунан билистибит. Үгүс оттон эр дьоннор көрөн баран армияларын ханаабыт буолуохтаахтар. Онуттан хобу курдук кэнэҕэски ыччаттарбытын дойдуга бэриниилээх, уонна тапталлаах буола улааталларыгар маннык лааҕырдар уонна үөрэхтэр ыытыллаллара олус диэн үчүгэй суолталаах буолар. Уонна манна оттон ити көрөн аһарбыппыт курдук кыыстыын уоллуун бука бары дьарыктаналлар эбит уонна били үчүгэй баайтык сарсыарда эрдэ турар ыйым буоланнар уонна күннэрэ барыта былааннаммыт буолан дисциплинаҕа үөрэтэргэ үчүгэй эбит. Оннук. Дьэ онуттан саха каналыгар сүрдээх үчүгэй биэриилэр бааллар, олортон биирдэстэрэ күн дэлэйэ буолар. Дьэ бу кэлээри турар таһаарыытын туһунан иһитиннэриини көрүөххэ. Сибэкки оһуордаах, күөх хонуу көбүөрдээх бэс ыйыгар эмтээх оту хомуйуу үгэнэ. Ити кэлбит антибиотиктар, хөтөл эмтэрэ бастаан утаа былыр бу оттон мастан тирэҕирэн онтон кэлбиттэрэ дии. Биһиги айылҕаны кытта алтыһа сылдьаммыт, эмтэнэ сылдьабыт. Айылҕа биһиэхэ оннук дьайар. Бору отун хеп сыыс от дии саныыллар. Биһиги уҥуохпутугар, силгэбитигэр, иҥиирбитигэр да туһалаах. Ньээм-ньээм үүммэт сирэ диэн уҥуох быһылаах. Хуоракка, күөччэххэ, Маннык кутаммыт сии сылдьабыт. Үүнээйилэрбит, сибэккилэрбит наһаа күүстээхтэр. Ону кытыаммын наһаа харыстыыбын мин. Ырастанар оттор дьиҥинэн олус элбэхтэр. Бу айылҕалыын сөпкө алтыһарга биһи үөрэниэхтээхпит. Аны айылҕа диэн олус буллаана мудрай буллаа дии. Айылҕаны көйбүт суох. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сырдынан буолуохтун биһиэхэ ыалдьыттарбыт киирэллэр устуудьуйаҕа. Ол курдук дуобат күрэҕэ буолаары турар, ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Күрэх сүрүн судьуйата Владимир Иванов, Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренерэ Мария Бырдыннырова уонна гроссмейстер бу Николай Кычкин үөрэнээччитэ Николай Гуляев ыалдьыттыыллар. Үтүө сырдына. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт үрүн тунах ыһыахтарынан эҕэрдэ буолуохтун. Оннотон бу дуобат күрэҕэ Николай Кычкин аатыгар ыытыллаары турар. Бу туһунан кэпсэтиэхпит иннинэ бастатан туран Мария Никитичнаттан кэпсэтиин хаҕалыахха. Кэргэнин туһунан хайдах истинник ахтыан саныаҥ этэй? Кылгастык. Николай Николаевич Кычкин Мэҥэ Хаҥаласка 1904 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини буоллаҕына ахсаан учуутала этэ. Ону дойдутугар, онтон кэлин Чөркөөх орто оскуолатыгар үлэлии сырыттаҕына, Таатта оройуонун салайааччыта Турнин Алексей, Егор, Алексей Егорович ыҥыран, толору дуобакка көһөн. 32 сыл устата дуобат тренеринэн үлэлээбитэ. Бастаан кини Таатта оройуонугар үлэлээбитэ, онтон Чурапчы оройуонугар тустуу тустуу маастара Калачев Петр Николаевич этиитинэн оччотооҕу школа-интернат директора Гуляев Михаил Дмитриевич ыҥырыытынан Чурапчыга көһөн араас оройуонтан кэлбит оҕолору үөрэппитэ. Ону Чурапчыга сылдьан кини үлэлээбит сылларыгар, бэйэтэ үлэлээбит сылларыгар 85 аан дойду чемпионун, 204 Европа чемпион, Россия чемпионнарын, призердарын уонна сүүстэн тахса Европа чемпионнарын, призердарын иитэн таһаарбыта. Ол бириэмэҕэ Чурапчыга. Ону кини оҕолору араас ньыманан үөрэтэн, дуобакка тапталы үөскэтэн, билигин оччолорго үөрэммит оҕолор дуобаттарын бырахпакка, сорохторо билигин тренеринэн, сорохторо буоллаҕына тэрилтэлэрин, улуустарын чиэһин күрэхтэһиилэргэ наар көмүскүүллэр. Дьэ кырдьык бу Николай Николаевич Кычкин аатыгар быйыл сүрдээх улахан бу күрэхтэһии буолаары турар. Дьэ күрэхтэһии туһунан билиһиннэриэххэ көрөөччүлэргэ Владимир Владимирович баһаалыста. Онто күрэхтэһиибит биһиэнэ ыныры элбэх регионнары муста. Билигин бу туох курдук кэпсээтэххинэ этап кубка мира буолаары турар. Бу бүгүҥҥэттэн уже аҕаланар. Онно аҕыс дойдуттан кэллилэр. Уонна уонча регионтан кэллилэр. Ол курдук ити кэнниттэн Николай Николаевич Кычкин күрэхтэһиитэ буолар. Ол кэнниттэн аны Кубок Ил Дархана диэн буолар. Онон бу туохха бу уопсайынан бу нэдиэлэҕэ барыта дуобат туга. Күрэхтэһиилэрэ буолла араас. Тэрээһиннэрэ. Онтон дьэ, Николай, эн гроссмейстер буолбут үтүө күҥҥүн хайдах ахтаҕыный уонна Николай Кычкин эн уһуйааччын учууталын эбит дии. Ол туһунан эмиэ этиэххэ. Төрдүс кылааһы дойдубар Тааттаҕа бүтэрэммин бэһис кылааска Чурапчыга бу Николай Николаевичка уонна Мария Никитичнаҕа диэн дьарыктана кэлбитим. Оччолорго кинилэр уже иһиллэллэр этэ, үөрэнээччилэрэ Гаврил Колесов, Варламов Вячеслав, Ирина Платонова курдук үөрэнээччилэрдээхтэр, чемпион үөрэнээччилэрдээхтэр диэн, ол иһин мин эмиэ оннук улахан дуоччук буоларбын, бу улахан тренердэргэ дьарыктаныахпын наада диэн көһөн тиийбитим. Гроссмейстер кэнники 25 сааспар толорбутум. Онно тренердарбын ханаан ылбытым, бу кинилэртэн хаҕалааммын, онтон кинилэр уолларыгар дьарыктанаммын бу манныкка тиийдим диэн, ол иһин Бу Николай Николаевичка, Мария Никитичнаҕа уонна уоллара Николай Николаевич Торуйга билиҥҥи тренербар махталым муҥура суох. Олоххор дуобат төһө көмөлөстүй? Оттон мин олоҕум улахан аҥаара дуобат буоллаҕа дии. Билигин оҕолору дьарыктыыбын, тренердыыбын, бэйэм эмиэ күрэхтэһэбин. Ол иһиттэн дуобатынан олоробун диэххэ. Күрэхпитигэр төннүөххэ, кыттааччыларбыт бэлэмнэрэ хайдаҕый? Дьэ, долгуйа сылдьар буолуохтаахтар бу күннэр. Оо, долгуйан бөҕө буоллаата. Бу араас күрэхтэһиилэргэ билин бары арыттылар. Аны эппиэри бу Саха сиригэр буолар күрэхтэһии таһыманнар улахан. Бэйэтэ дойду күрэхтэһиитин курдук ба. Билигин манна эмиэ биһиттэр оттон улаханнык хаҥабаппыкка бэлэмнэрэ үчүгэй. Төһө элбэх кыттааччылаахпытый Саха сириттэн? Саха сириттэн где-то 100 кыттааччы. Элбэх эбиттэр дии. Бүгүҥҥү күннээххэ бэлэмнэрэ үчүгэй чуолкайда. Үчүгэй аа. Дьэ онуттан хайдах быһыылаах барыаҕай күрэхтэһии холобура пааранан иһин биир олорон дубаттыыллар буллаҕа дьэ онтон били сыыйыллан сыыйыллан бүтэһигэр Барыта швейцарскай системанан барар, ол ата кыайбыт кыайбыты кытары оонньуур. Ол курдук тоҕуста оонньууллар. Кыайбыт кыайбыты кытары, тэнниспит тэнниспити кытары диэбит курдук оннук оонньоон бараннар аамай муҥутуур кыайыылаах биллэр. Онтон иккис үһүс миэстэ диэн баар? Баар, бастакы иккис үһүс миэстэ диэн. Кыайыылааҕы туох күүтэрий? Кыайыылааҕы оттон араас манна биһиэхэ көмөлөһөр спонсордар, меценаттар бааллар. Олор иһин бэлэхтэрэ уонна бу именно Николай Николаевич үөрэнээччилэрин бириистэрэ, семьялар бириистэрэ, Мария Николаевичалаах аймахтары, Мукачкиннар аймахтарын бириистэрэ, федерация бирииһэ, управление спорта бирииһэ диэбит курдук араас туохтар бириистэр кэтэһэллэр. Ол курдук халта буолларанан буолар, улахан дьоннорго диэн буолар, дьээдьэлэргэ, чүчэлэргэ, ветераннарга диэн буолар, оҕолорго эмиэ баар. Аам эппиккэ Николай Николаевич күрэхтэһиитигэр элбэх биристээх уонна элбэх буолардаах буолар. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн хассыарда кэлэн дуобат күрэҕин туһунан бу Николай Николаевич Кычкин туһунан аатыгар буолар күрэхтэһии туһунан сырдаппыккытыгар махтанабыт уонна дуобат үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Махтал. Манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Бүгүҥҥэ биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ.